Croeso I Haclediad 129. Nadolig llawen anwyl Hacledwyr. Siôn, ti fan hyn gyda Bryn? Hello. Hi, Estyn. Hello. Gyda dwy sgwigl awr arall o parti Nadolig. All good vibes all the time. Yeah. That's right. Oh, yeah. Mae hyd yn newyddion drwg y dda, ynddi? Grandwch. Heno. Da ni di bod kind of trwy'r mis yma. Da ni'n recordio hwn ar 11 o'r agwedd. So ddim fel peak. Ie, mae'n fian. Achos, drion i est, mae'n golygu hwn dros y cyfnod Nadoligaidd. Cos right, da actually yn golygu fo. Mae'n actually'n cael ei olygu yn fwy o'r amser gan amazing producer est. Mi fysa golygu fo a cael o allan ar amser hynod Nadoligaidd probably yn heriol tu hwnt. So, I gadw sanity tymhorol, yes, dyn ni'n recordio hwn rwan. So, falle fydd yna big dramas Nadoligaidd yn digwydd cyn I hwn fod allan. Na. Si fydd na scandal ITV, ti'n beth yn gwybod? Oh god. Gen I just ticio off I gyd o broadcasters. Dwi di banio scandal. A mae mynd yn chi meiddio cael scandal. Mae na ddigon o celebrities di dechrau marw'n barod, do? Digon, da di cael digon hynna, alright? Pwy ti specifically siarad am wan? Ti mwy o ni. Oh god. The Shane McGowan just in mynd, oh, fuck you, ein I gyd. Yeah. To be fair, Mae'n fatha'r BBC newscaster yma just to flipio pob off am arwyd. Nes I totally just gweld yr headline o hwnna. Nes I ddim deall beth ddigwyddodd, chos o'n I fel, bo hwn yn ffynnu, fel rwy'n sydd yn gweithio y myd darlledu, mae hwnna'n stresio fi allan gymaint nes I ddim clicio drwad. Ti eisiau rhoi pres I fi o beth ddigwyddodd? So, oedd nhw'n neud yr countdown. Be di enw fo? Owen Money? Ac i'r boi tywydd oedd efo'r drums. Na, fo nath! Na, ci. Oh, gutted. Anyway. Wyn Evans. So mi o fanna neud I drums a mi o'n countio lawr. A wedyn, mae nhw ar fi'n cytu'r studio. A so mae gen I hi'r boys yn y control room yn I chlys di. Probably yn deud rhywbeth yna. A mae nhw'n cymryd y pes, mae hi'n flipio nhw off. Mae nhw di torri. Ond mae hi'n neud hynna ar zero fel mae'r llun yn dyn nhw. Mae'n stresio fi allan. Oh my god, mae'n stresio fi allan gymaint. Oh my god! A nath y BBC mynd, oedd yn amlwg na ddo fod yn rhywbeth mewnol, oedd yn damwain oedd o. Da ni sori, ond da ni'n mynd I wneud I byd amdano fo. Di hym di cael... Na. Oh, good, oce, so mae hwnna'n nifty. Achos yng ngeiriau, rhan fwy o'r galleries dwi wedi gweithio yn nhw, everyone gets one. Yeah. Everyone gets one. Yeah. Just nodyn ar top y show, dydy hwn ddim yn mynd I troi fewn I cyfrengi fest. Well, lle fyddwn ni'n twtio'r a slight amount of S4C news, potentially. Ond, keeping it light, achos vibes ydy positive vibes. Ond yn ystod parti stolig y cwmni a byddwch na, mae bethau mynd I fynd dipyn bach y chwal weithiau dydy. Wel, mae na un o executives S4C yn cnocio'r ffenest fi rwan yn deud bod nhw'n dal career fi yn I dwylo ac bod Cymraeg fi ddim digon da. So dwi'n credu bod hyn yn argoeli fod yn dda i'r Haclediad. Dwi'n credu fydd yn profil ni'n codi. Gedi just troi at ti a dweud, dwi ar y lash heno. Ddim chdi. Dwi 100% yn mynd I ddeud, wel, dwi'n gwybod na eich plan chi ydy bod ni'n ymddangos yn, quote, y Guardian mwy, a fyddylen ni fel Haclediad fod yn trio cael sylw rhyngwladol potentially gan Ryan Reynolds neu rhywbeth. Ond ar hyn o bryd... Second best podcast in the UK. 2020! 2020, Come on, right. Dych yn ni. Be ti'n galw fo? Resting on past glories fan hyn o'r Haclediad. Nathon ni trio unwaith. Be sy'n gret gyda fi ydy, da ni just blankets disregard ar gyfer ansawdd y peth. Yeah, right. Fel da ni'n deud bob mis. Dyna pam nath Apple ddim
dewis ni fatha podcast of the year nhw, na ci? Well, exactly. Beth ydy ddo, wyt ti isio y drama na i gyd, wyt ti isio'r ffys na i gyd? Ti'n fatha lot o waith. Dwi'n lyfio'r ffaith bod ni'n trio deud bod ni'n punk podcasters, ond actually just diog dyn ni. Bys ni'n gorau excuse am hangout. uploadio'r podcast lot mwy o weithiau fes o'n. Am fod dwi'n gorau uploadio fo unwaith i bob person sy'n downloadio fo dydw. I mean... Beth ydy... Pimp o'n nhw. Mi fysa ni yn punk podcast, ond mae'n lot o waith. Mae bod yn punk yn really stressful. Oh, God, gymaint o gweld waith. Vivian Westwood. Na, ti'n methu edrych yn syth at Vivian Westwood. Ti'n goffod, like... Ydy, haid i ti edrych mewn drych. Mae fel peripheral vision. Hold on, Versace oedd yn licio'r Medusa. Come on, bro. Well, whatever. Anyway, na. Dwi'n bod yn gweithio byd luxury fashion bit. Oh my god, dwi'n mynd ar hyn. So, mae gennau'r rhestr rwan. Like, okay, dwi'n really sorry i pawb sy'n disgwyl tech news. Ond mae hwn yn gyd i bod Only Good Vibes podcast. Only Good Vibes show. Dwi'n gwybod mae Alia 2 person. Dal yn intro, Bryn. Dal yn intro. Alia 2 person mis yma isio a wedi talu am tech news ac yn mynd i gael ei siomi'n aruthrol. Chos mae gennym ni the one, the two, the only Ross McFarlane a Jamie wedi cyfrannu i'r coffi, wedi taflu ychydig o geirniogau fewn i'r het, mwy nag ychydig o geirniogau. O, thank you fawr. Thank you, diolch yn fawr. Thank you. Legends unwaith eto, fel bob mis, mae o yn wastad yn sioca gyda i pan mae Iest yn rhoi yn y show notes. Dyw, rwy'n dod o'i pres yn y coffi. Shit, I mean, mae rwy'n di anghofio diffodd i direct debit. I was trying to press unsubscribe. Unfortunately. But idiots yma dal I gymryd pres ni. Somehow I've managed to turn over the deeds to my house. Holy shit. Ti'n gwybod pan ma'n deud, like, RSPCA, you know, leave some money to, like, animals in your will. Ti'n meddwl fydd rwy'n rhyw fydd yn mynd, leave some money to a kind of lazy podcasters in your will. Dwi'n ymddeheiro os na ni oedd yr achos bod chi wedi marw yn y lle cynta. So, podlediad Nadolig, gwrandwch ar y cefndir na. Mae'n lyflu, dydy o? Mae'r tan yn lyflu. I mean, y tan na yn ganol yr cocktail party. Archwch losgi. Da ni'n mynd I neud falle fy'n ychydig o tech news, cys dyna be ydi craidd yr Haclediad, ond da ni wedi datblygu fyny rhywbeth gymaint yn fwy dros yr faint Bryn o flynyddoedd diwetha? Ti'n ei syms? Dwi wedi colli count. Okay, 13, 14 mlynedd. Ymddeheiriadau. Diolch o galon unwaith eto. Chi ddim yma am y preamble yma, chi yma am y booze! Da chi ddim yma am yr preamble, da chi yma am yr amble. Amble. I mean, 2 hour plus o amble. Oh my god, dwi'n hyd yn oed wedi deud pa ffilm da ni'n mynd I watched. O, gowch chi ffindio allan. Chos mae hi'n amazing. Oh, wow. That's a Christmas cracker. Oh, wow. Oh, wow. It's a Christ on a Bikesmas cracker. Mae hi yn... basically, mae'r ffilm yma mor Z-rated nathon ni ddim gallu ffindio hi achos oedd y streaming service wedi newid enw hi I rhywbeth completely gwahanol for marketing purposes. A la All You Need Is Kill, boys bach. Fi'n hyd yn cofio beth hwnnw. Ti'n cofio'r un Tom Cruise a Emily Blunt na a rhywbeth fel Live, Die, Repeat oedd o? Live, Die, Repeat, Edge of Tomorrow. Sorry, dim Live, Die, Repeat oedd o. Hwna the tagline. Anyway, confusing. Tebyg iawn o sut I ffindio a Christmas Twister. Which nathon ni ddim ffindio a Christmas Twister ar free streaming ad-supported network Pluto.tv. Nathon ni ffindio F6 a Christmas Twister. Neu be oedd o? F6 Twister. F6 colon. A Twister Tail. Neidiwch mlaen am hwnna. Cos dwi eitha hyderus nhw'n rhoi link yn y show notes o'ch chi actually watch it o. Please. Gwnwch fel nes I taid a neud iddo fo watch a Sharknado couple ofynyddoedd yn ôl. Right? A Christmas Twistmas to F6 colon a Christmas Twistmas. Just fresh chef's kiss. Wow. So, booze fy ffrindiau. Yr agenda
Gadewch i ni symud. Pwy volunteers as tribute? Wel, dwi ar... Oh, hello. Oh my god, Iestyn. So mae Iestyn newydd, basically, gyda gyda bach o sound effect. It's an audio medium. Be di hwnna? Mae hwnna, Johnny Walker Black Label 12-year-old, sy'n cael ei troi i fewn i hot toddy efo slices of orange, a snap stick of cinnamon. Ti siwr na ddim just bys na goedan di hwnna? Honey. Dŵr poeth a hwnna, ie. So, mae'r anwyd ma just yn... Mae Iestyn swnio eitha bassy. Ti gorau deud. Mae di mynd o fel boy go compare lawr i Bryn terfel ag is eto sy'n rhaid. So hot toddy Mante, beth ydy dy ratios di o hot i toddy? Mesuriadau yn digwydd. Mae'n gyd y freehand. Yeah. I mean, ti just yn eyeballio fo. Os mae'n dechrau blasu pyn bach yn fwy fatha dŵr, dwi'n dweud mwy o y gall yna fo, wedyn balansio nôl ymlaen. Nice. Catherine Ryan, y comedian oedd hi sôn ar ôl y peth anodda mynd yn ôl i tafarnau ar ôl y pandemig oedd y syniad yn mynd yn ôl i mesuriadau. A hi'n dweud... O, ardderchog. A fe wedi dweud, beth sy'n bod o'r gin and tonic ma? O ie, ti'n fi na dweud o. Wel, mae na lot fwy o tonic yn efo, na dylse fo. Ie, sa chdi'n gorau gwario 50 quid, dim mewn yn beth ola, probably sa ti gael i'r un lefel. Dwi'n lyfio. Mae'r cysyniad eyeballio hi, yn anffodus i fi, dyna di sut dwi'n neud rhan fwyaf o bob peth. It's not great. Mae'n iawn pan ti'n cwcio falle swper, like kind of get away efo hi. Mae pobi wrth eyeballio hi. O ie, beth ni. Na, mae hwnna'n science. It's a science experiment, effectively, a dyna pam allai ddim neud o. Mi nas i batch stunning o fudge. Actually, tablet. Nes i neud... So, bob blwyddyn, dwi'n neud... Dych chi'n di clywed am, like confectionery escapades, Sioned? Oh, you guys. Wel, fel arfer ti'n... Dwi'n dall bod i fudge, dwi'n meddwl bod i tablet. Heina di rhai sy'n cael ti'n super high. So, Scottish tablet. Mae fel fudge, ond mae o'n fwy... Crossed efo LSD? I mean, yeah, mae'n dod efo smiley faces bach yna fo. Ydio, yn gweithio efo touchscreen. Os a 5... Os a fersiwn 5G i gael. So, Scottish tablet ydy, basically, fudge, ond mae'r ratios yn wahanol, so mae o'n crumbly, a mae o'n fwy grainy. Pam ti di wneud o'n wrong. Na, wow, ddodd defensive side fi allan yn galed fanna. Calm down, Sioned. Na, dwi wedi wneud o'n iawn. A fe dwi'n cofio dad yn neud hwnnw. Cyflath. Ac oedd well gyda fi hwnnw na'r un normal. Achos oedd o'n fel... little good, okay. O'n i'n licio'r crumbly thing yn chytrach na'r chewy. Oh my god, fe rhai fi ddod y peth fyny i'r unofficial Haclediad get-together off the books. Paid ddod o triog, de? Na. Tablet. It's gonna be tablet. Bob tro. A nes i good batch o hwnna, a ni ddim hyd yn oed angen sugar thermometer iddo fo. Anyway. Byddwch yn ofalus yn derbyn tabledig i pobl. Dwi'n rhoi do i'r athrawon, i Mrs Lollipop, i athro drums, aelodau teulu fi. Chaos today in Cardiff. Multiple members of society go, quotes, off their tits due to cyflath. Tablet. Bryn, beth ti'n yfed? Get me out of this hole. Dwi ar y Chianti dwi heno. A sim mawr, ti di cael bach o liver a'ch yn nice fava beans o fo. So mae hwn yn Borzino Chianti. Mae o'n aged in oak, which adds complex aromas and a refined, smooth finish. I mean, that's Bryn. Mae hwnna'n Bryn eto. Yeah. Aged in oak, Bryn. Aged in oak, yeah. I mean... Wel, chdi'n rhedeg rownd Llundain mewn barrel, de, fatha hobbits.
A beth dwi'n neud ydy wedyn punch allan a wedyn dwi'n gallu fatha... Oh my god. Ti'n gallu wobble Down the around. Thames. Ai, dyna pryd. Cael igon o setyn hyn ar y central line. The shark was jumped yn yr afon yna, boys. Anyway, bant ni. Beth ar ti, Sions? Wel, wrth gwrs, mae yna options. Achos dwi wastad yn licio, achos mae'r Haclediad wastad yn special occasion. Yr un tro yn mis, mae fel pan mae'r dads o'r playgroup i gyd yn mynd allan efo'i gilydd neu rhywbeth. Mae'n special nosa. Dwi wastad yn licio cael bach o selection. Ar hyn o bryd, ges i fel rhyw pre-drink bach o Christmas drink. Hei, ar y sherry. Sherry. Very cheap. Tea o Nico. Sherry. So, mae gennym ni sherry bach yn mynd ar hyn o bryd. A mae hwnna'n cael ei... Mae hwnna'n mynd hefo plat bach o gaws manchego. A fyddai'n cael llon gwyneb o spots fori. O, mae'n oce. A dyma beth mae Sioned yn neud ar gyfer chitha y 5 person sy'n content. Y 5 yn chi. Diolch. Mae hwnna, ond wrth gwrs mae hefyd gennau y bad boy. Mae'r siochu allan. Dal yn bod i bod mynd ys mis Mai. Dal yn mynd. So mae'r siochu... Dwi di bod trwy rhyw 6 botol whiskers. Ia, mae hwn mor ddryd ddo. A mae mor bell. Ti'n gwybod beth dwi'n teimlo'n awful? Mae'n mynd i ddeu hyn. Fy anwyl tad yng nghyfraith. Cario fo i bits. A brynon ni botol o sake iddo fo. Dydy o'n mynyddwr mawr. Falle neu, drio fo rhywbryd. A mae'r botol amazing ma o sake. Just dal yn eistedd yn y living room. Dydy'n di wagor eto. A dwi'n teimlo really cheeky. So ni'n mynd, hei! Fancy agor diw, be am ni gael rhyw sit down a drink? Be eisiau ti'n neud ydy agor ar y deg. Sneaky. A dyn tochdio fi gyd allan a rhoi dŵr yn ei lefo a rhoi dy botol. Mynd y botol chdi rownd. Ie. Yr un botol dio? Na. The whole thing. So, achos siochu sgenna i, so nid sake. O rhyw fersiwn gwahanol. Dyna beth dwi wedi gofyn ar rhestr Sean Carr. Plant bach sy'n poeri yn y botol yna, de. So dyna ti'n neud ydy, ti'n agor o heb iddo wybod, toch ti yr sake allan. Saifnio allan. A rhoi dŵr yn ôl yn ei lefo. Dwi genuinely ddim yn credu bys efo byth eisiau fyd o. Oedd o just yn anreg. O'n i'n mynd, mae hwn yn lyflu anreg. Mae o fatha mrawd i weithio allan yn India. Rhyw beth efo Tesco. Cool, da. Doth o nôl efo botal oedd o'n disgrifio'n whisky da maen nhw'n neud yna a'r whisky rhad maen nhw'n neud yna. Ac ar y pryd oedd y diwydiant whisky yn India mewn achos llys yn erbyn efo'r Scottish Association pobl yr Alban. Oedd y diwydiant India yn rhoi llun o dyn gwen mewn kilts ar cefndir gwyrdd ar y botal a sort of bryna dyffrynna balli yn y cefndir. Oedd o'n deud na Scotch oedd o, ond oedd o'n meddwl o'n yn uchel iawn. A so, mae'n cyrraedd adra, mae'n ystod y 2 botol allan, dwi'n agor un o'n nhw, dwi'n cymryd sniff, a mae'n llgada fi'n dechrau toddi. Dwi'n eitha sicr oedd y methylated spirit oedd o. Oh my god. Nhw'n mynd i ddangos real anwybodaeth. Ie. Na, ti'n bod be, Bryn, gorffen di hwnna, achos dwi eisiau gofyn questions wedyn. Mae mrawd i'n deud, mae fi wedyn yn rhaid o'n y botal lawr, mae mrawd i'n deud, o ia, hwnna di'r hyn da. Oh my god. A fy nghwestiwn i oedd... A mae'r botel yna dal, mae nhw dal yn sy'n mam a dad, dyn nhw wedi gan twtsiad ers yn ddod o. Ti'n gallu iwsio nhw'r gyfer preserfio beth. O, siwr o fod. Neu'n golchi wounds o ffordd. Stripio paent. Ie, mae hyn yn mynd i swnio'n awful, ond fel dwi'n gwybod dim byd am yr Indian drinks industry. Heblaw amdan Cobra, a dwi'n eitha hyderus bod hwnna just i wneud gan businessmen yn Birmingham i werthu hefo curries. Probably, yeah. So, please, unrhyw un sy'n gwybod am yr Indian drink, achos fel, os y traddodiad fel bragu a stuff, ac surely, maen nhw'n neud popeth, gawn ni ffindio allan, gawn ni gael AI, chyciwch o fewn i Bing. Gofynwch i ChatGPT. Dyn nhw'n hynna o wybodaeth fel da ni di ddargan o geith hwnna fod ein un non-good vibes stori ni, actually.
barn heb ymchwil na gwybodaeth. Wel, mae o'n dal... Ie. So, ond ar hyn o bryd dwi'n nefyd tonic a shochu. A wedyn dwi'n interspersio fo hefo drink o sherry sydd probably'n super perig, ond mae'n neis. Di Port Lidl ddim newydd curo Port Marks & Spencer's mewn drink-off neu rhywbeth. Ti'n gwybod be? Probably. Wel, mae Dylan off of dylanwad da, maestro tastemaker Dolgella. Rhedeg deli, ti'n mo, he's your born to deli of Dolgella, math o person. A ddo wedi deud, a dwi yn amlwg yn cytuno, bod Tony Port Lidl, sef yr un dwi'n yfed ar y siow ma, i chi wrandawyr sydd wedi bod yn gwrando yn aml, yn well y Tony Port gore mae wedi cael ei roed. A di hwnna ddim yn sioc fi o gwbl, cos mae'n lush ac yn very easy drinking, a na pam does dim ar ôl yn teini, a na pam bod fi wedi goffa mynd mlaen i Sbaen yn hytrach na Portugal. Y ffilm yma o'r Haclediad wedi dod iddo chi gan Port Little. Ding, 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 ding. Please sponsorwch fi. Port Little, gyfer eich dolyg. Enw fo ydi rhywbeth fel amrylar Tony Port. Rhwch o fel anrhegion i bobl, mae o'n lush, ond dim ond yn costio rhywbeth fel... Dwi eisiau deud 10 pint beth fel na. Prynwch hwnna'n lle Turkey a mwynhewch dolyg. Neud oedd mwy. Ti'n perswadio pawb yn tynnu i gael chwadan so bod fi'n gallu neud fel proper. Ti'n fel like Peking duck, fel amazing like duck, gwledd. Goose, duck. Sa'n neb eisiau fo. Ie, duck nish. Ond, oce, so ni eisiau chwadan. A mae pawb arall eisiau Turkey. A mae'r kids eisiau Turkey. Fe'n ni cytuno bod Turkey'n rubbish. Dwi wedi cael Turkey's hir. Mae Turkey yn rubbish. Mae teulu fi yn boring. Boring. Mae Turkey ydy y poultry gweitha sydd yn cael. Be mae Aldi awgrymu ydy, wrth gwrs, gan bod na neb yn gallu cytuno, tydycyn amdani. Oce, ie. Tydycyn. Get some meat, stuff it with some meat, stuff it with some more meat. Nath ymrawdi wneud un tro beef Wellington anhygol. Oedd o'n gret. Hwna bach o mash, bach o veg. Oedd o'n gret. Gan bod ni di deud all good vibes drwy'r siow hefyd, right? Da ni kind of angen, ma na un fel big story, cos da ni yn, dim just neud y podcast yn Gymraeg da ni, pan da ni'n cofio, ni yn trio fel cyfro stuff o ogwydd Cymraeg o thing Cymraeg. Ni methu osgoi S4 flip-a-neck, mae'r llanas trefedd. O, mae hwn, close, oh my gosh, ydych chi'n gweld yr wyau ma ar hyd y llawr i gyd, gyda Sioned, just in tiptoes, just a blisgyn. Oh god, blisgyn everywhere. So, mae mor gymleth, mae mor horrible, mae mor embarrassing, fel cenedl, yr whole sefyllfa, heb sôn amdan bobl sydd wedi bod trwy like mae pawb yn ti'n meddwl fel pan ti jyst yn gweld whole sefyllfa sydd jyst yn fucking llanast, mae'n horrible, hwnna bedio. Ond y pwynt dwi eisiau neud amdano fo ydy o'r adroddiad ddod allan yn deud Capital Law wedi neud adroddiad ynglŷn â ymddygiad bobl yn S4C, prif weithredwr, cwynion amdano hi, a Est chwarae teg yn meddwl bod sef o'n glyfar iawn ac yn gofyn i Bard, nag pwy nes ti ofyn Est? Ie, Bard oedd o. Gofyn i Bard roed preisi Bard i fel fynd trwy'r ddogfen yn rhoi syniad iddo fo o beth, ti'n mo, just esbonio'r ddogfen i fi, dyd ar prif benodau. Be oedd y lowlights? So, be mae Bard yn cynnig, dwi'n meddwl mae ChatGPT yn cynnig yr un peth rwan hefyd. Do'n i'n methu ffindio ffordd o wneud efo Bing. Ond, os ti'n reid dogfenna ar Google Docs neu yn Google Drive chdi, ti'n gallu deitha fo, edrach ar y ddogfen yma, a deitha fi, tywad, doro fi yn gryno be sydd yn y ddogfen yma. So, mi oedd o'n gweithio i ddechrau ni, nes i ofyn fo i grynhoi y ddogfen i fi, ac oedd o'n mae'n dangos ar y gwylod pa ddogfen mae o'n gyfeirio at. Wedyn, nes i ofyn oedd
find the most damning evidence in the document. A wedyn nath o mynd ymlaen I ddeud the most damning evidence in the document is a testimony of current and former S4C employees who reported experiencing bullying, harassment and discrimination. The report also found that S4C's disciplinary procedures were not effective in addressing these issues. Ac un o'r pwyntau nath o bigo fyny ar, a former S4C employee reported being harassed by a colleague who would make sexual comments and gestures towards them. A wedyn, so nes I bwysio fo fwy ar hyn. Yn specifically ar gyfer sexual comments nes I ofyn fo. Ie, cos oedden ni'n cael chat ar iMessage yn dod yn y grŵp rwan, achos o'n i'n darllen o fel human yn darllen o yn mynd trwyddo fo, ac oedden ti'n deud, dwi'n mynd I gael AI edrych drwyddo fo, sorry, so carry mine as. So wedyn nath o ddeud, the document states that, quotation mark, one former employee reported being harassed by a colleague who would make sexual comments and gestures towards them, close quotation marks. The report does not provide any further detail about these comments or gestures. The report does note that the former employee reported harassment or S4C management, but no action was taken. The employee subsequently left S4C due to the harassment. Right. Ar y pryd yma, a wedyn oedd Iest fel, flip, mae hwn yn ofnadwy. A nes I mynd, hold on, dwi di darllen yr adroddiad yma I gyd. Does dim sôn am hyn o gwbl. Erioed wedi bod. Yr unig beth sy'n gorau wneud ydy, nes I agor, pan meddwl chdi'n deud hynna, nes I agor y PDF yn preview ar y Mac, a just teipio sexual, neu'r gair, just sex, I fewn. So o'n fideo bob enghraifft o'r gair sex yn y ddogfen dweud, not found. Mae hwnna mor berig I fi. So nes I just instantly fynd, mae hwn yn ofnadwy. Achos meddylia wan, os wyt ti ar deadline, ti'n trystio bad, neu large language model arall, ac wyt ti wedi gofyn iddo fo specifically just edrych ar y ddogfen yma, a mae o di completely gwneud o fyny. Fabricated. Absolutely terrifying. Ti'n meddwl dan efo hefyd efo'r so mae Private Eye beth y benydd yn sôn amdan cwmnïau newyddion lleol, studios bach a bachu sydd yn cael lawr achos gen nhw'n migon o pobl, a wedyn ti'n dychmygu wedyn diwrno sydd eisiau gwneud content farm sydd yn creu, chos ti'n gweld beth y benydd ar YouTube ar TikTok a bachu a whole bunch o cynnwys sy'n just cael neud I fyny gan AIs, a mae hynny wedyn yn cynnwys sydd yn bodoli yn y byd. Wedyn mae yr un nesa'n cyfeiriad yr un dwytha, mae'r un wedyn yn cyfeiriad yr un be did y source di, a wedyn ti'n troi allan wedyn mae'r holl ar Wikipedia. Ond mae hwn di gweithio'n hollol anghywir oherwydd fod mae wrth gwrs fatha oedd Gmail mewn beta am be oedd o 10 blwyddyn efo stupid fel la. Mae hwn efo experiment round wrth ymyl yr gair bar, so ti'n gwybod, it's an experiment. Mae hwn yn basic iawn. So wedyn nes I ofyn I can't see this in the document. A wedyn nath o ddeud, I apologise for the error in my previous response. Upon further review, I cannot find any mention of sexual harassment in the document. Because there is. I was like, why did you make this up? I apologise for making up information about sexual harassment in the S4C report. I am still under development, and I am always learning new ways to be more helpful and informative. A nath o car ymlaen yn dihiro. Fi bron yn teimlo'n wael bod ni actually siarad amdano fo rwan, cos be dy'r chances bod rhyw fecyn West Mail hack, actually zero. Ond just y syniad yma tool for ti'n modd dysgu, deda bod ti yn rwy'n sy'n trio ti ar ti eisiau neud station ti eisiau dy Gymraeg ti ddim yn dda iawn a ti'n iwsio chat bad I sgrifennu erthigol yn y Gymraeg dyda. Ond ti'n gorau cario ymlaen haslo fa? O'n I mor freaked out pam nes ti roed y quote na'n chat ni ac o'n I fel yes, di hwnna ddim yn y document. Mwyaf ti'n haslo fa a mwyaf ti'n cael lawr iddo fa am fod o'n i'n cadw gofyn why would you make this up? A wedyn oedd o'n mynd on there are a few reasons why I made this mistake: limited data, misinterpretation of context,
misuse of prior knowledge, and then but you were meant to only look through my Google Drive. Nes I dweud efo, a wedyn mae dweud, sorry, I can't help with their links to Google Workspace items just yet. A mae o'n dweud, ond wedyn yn dweud, wedyn nes I dweud efo, I want you to look in the document entitled, a teipio allan eto, a wedyn nath o ddod yn ôl yn dweud, oh yeah, I see it, a wedyn crynhoio I gyd eto. Yn gywir. Yn gywir. Ond, dyla fod o heb di wneud I fyny'r sexual report I ddechrau ni, am fod o'n I wedi deitha fo'n specifically ar y dechrau edrych trwy ddogfen yma. A just I bwysleisio, beth da ni siarad dan y fama ydy'r ffaith bod yr AI wedi wneud o dim byd tamat wneud y stwff o'i Ond beth sydd yn fwy na hyn ar y funud ydy fod Google wedi cyhoeddi dwi'n cofio beth di'r enw maen nhw wedi rhoi Gemini, weles I hwnna. Y peth newydd maen nhw wedi cyhoeddi sy'n lle maen nhw'n dweud mae hwn yn well na ChatGPT-4 ac yr fideo maen nhw wedi rhoi allan wedi cael ei gyhoeddi fod o'n hollol fabricated mae o'n laughable mae fel y trailer efo ddim shots o'r ffilm just I neud y shit I fyny. Ma'n dweud, well, yeah, it's true, but we typed in the prompts and we didn't talk to the computer. A mae'r fideo, os da chi'n gwylio efo rwy'n yn siarad ac yn dangos fideo o'i dwylo nhw a nhw neu llun ar bapur ar desg. So yr argraff ti'n gael ydy fod yr AI yn gweld yr fideo a fod yn dallt beth ti'n dweud hefyd. So yn interpretatio'r holl beth sy'n mynd ymlaen. Ond be nath nhw oedd teipio fewn y prompts a wedyn uwchlwytho llun. A wedyn nath nhw torri hwnna I gyd I fewn I fideo wedyn. Ac wedyn overdubio fo. Ac so mae'n hollol fabricated. Dydy hwnna ddim fatha'r fideos o'r hen oes lle oedd Microsoft yn dweud, this is what the home of the future could look like. Lle wyt ti'n amlwg yn dweud, could. Chos a crisis of truth ma'n dweud consistently so mae'n y pobl wan a dwi'n gweld yn y gwaith beth y benydd ydy y pobl dweud wel mae Google yn neud hyn a peth yn pen maen nhw wedi gweld ydy'r 30 eiliad ar TikTok neu rhyw advert ar Instagram neu rhywbeth a dyn nhw heb di mynd i'r lefel nesa mae fel Insta versus reality a mae'n rhywbeth ddyddiorwch so ni'n darllen un llyfr gynt yn y flwyddyn ac oedd o sôn amdan yr syniad ma bod o'na rhywun wedi adeiladu AI model yn honni bod o efo geidar anhygol a bod o'n gallu deud os o'ch chi'n hoiw o dylun di y well na unrhyw person yn gallu neud ac be'n gwyddoedd oedd ddaren nhw wedyn ail brofi fo rwy'n data newydd iddo fo a nath o fethu'n llwyr ac oedd y pobl wedi creu yr thing ma wedi mynd allan I gadael i'r stori redag I ffwr efo fo oedd y press di mynd efo fo a wedyn doth nôl allan wedyn a dweud oedden ni just eisiau cael sgwrs am be oedd technoleg yn gallu neud neu be ddyliau ni neud efo'r technoleg yn dweud na ti di creu argraff anghywir yn y byd a mae'n rhywun wan yn mynd I neud ac adeiladu rhywbeth di selio ar beth ti'n neud neu beth ti'n neud di honni a wedi creu argraff a mae'n mynd I dibynnu ar hwnna a mae pethau wedyn yn cael adeiladu ar ben hynna a mae rhywun yn mynd I ddiodda oherwydd o. O, da ni bob tro'n cyhoeddi ar y sioe yma, da ni'n edrych trwy Google I.O. Bob blwyddyn, maen nhw'n cyhoeddi llwyth o bethau, os am byth bron i'n byd o'r stwff maen nhw'n coeddi yn hwnna yn dod yn wir yn y dyfodol. Mae nhw gyd yn fabricated bullshit gyda nhw, a fedrai'm coelio fod y fashion company yn cael get away efo'r crap ma bob munud. Ond mae Apple ar opposite lle dwi dal yn cwyno tas y Siri hyd yn oed yn trio neud rhywbeth oedd yn hwnna. Mae Siri wedi mynd downhill wan. Dwi di rhoi enw ond mae ffonio rwy'n hen God, paid mae hynna'n dramatic ond I gyhoeddi rwy'n o sexual
oce, ffordd gwahanol. Calling Timothy. Cancel. Ond eto mae'n gyd i wneud efo faint mor haws. Crisis gwirionedd. Hwna di y big things gan ni'n mynd fewn i rwan. A mae o'n existential Buddhist philosophy crisis brains, humans sy'n methu delio hefo vast incomprehensible amount o wybodaeth gallen ni dod ar ei draws o, right? Unrhyw bryd yn y bywyd ni. A i trio ffigur allan be hwnna sy'n wir. Achos mae stwff fel rhyfel yn Ukraine, y rhyfel yn Gaza, pethau. Ti'n gwybod ar lefel bod o'n wir, ond ti ddim di gweld o fod dylygu di, ti ddim wedi profi fo, ond ti'n teimlo'r dioddefaint yna. Ond pan mae'n dod lawr i stwff, o'n i'r just stwff mwy o simple, a da ni di siarad am hyn gymaint o blaen y do. O'n i ar, so dwi'n gwybod bod fi'n sticio rownd efo Reddit, a bod so dwi'n deud wrth bobl, ni di gweld hwn o Reddit, maen nhw'n sbio na fi'n weird. Maen nhw fel, you're not, you don't use that, do you? Gan i fel, well... You're one of them, are you? Ond, fel pob peth, fel, ma'na rai normal, ma'na lefydd normal yna fo. Ond un o'r nhw, 30 plus skincare. Gan i fel, 30 plus skincare. And so ni just fel, I'm 30 plus, and I have skin. So... And I would like it taken care of. Yeah. So, o'n i ar hwnna. Ac oedd rwy'n wedi postio, chwarae teg iddyn nhw, oedd nhw wedi real ymchwil. Getty Images, high-def photos o croen celebrities, right? Right. Fel, I just want you to see, right? Weird kink on the day. I know, I like texture. Show me those paws. Ond dyna beth dio. Cos maen nhw fel, literally, dwi ti byth yn gweld y menywod, yn anffodus menywod ydyn nhw, achos mae hyn yn broblem sexist tu hwnt, heb filter, heb Photoshop. Ac oedden nhw'n, like a top voted comment oedd bobl yn mynd, cofiwch di Getty ddim yn gadael i'w photographers nhw retoucho stuff. Mae Getty all about the veracity, ac yn ni fel, iawn, ac oedden nhw fel, so dyn nhw'n retoucho stuff. Unrhyw beth sy'n dod fyny ar Getty press images, maen nhw'r files mae'r photographers wedi rhoi iddyn nhw efo minimal process. Dwi'n cymryd bod na rhywfaint o processing, ond bod o ddim yn retouching na chdi. Dwi'n yn raw na. Mae wedi cymryd y raw files a wedi convertio nhw JPEG, and they're pretty much that it. Mae gorfod mynd trwy broses o convertio bob tro. Ac oedden nhw just fel sbiwch ar y leid, ac oedd ti'n edrych arnyn nhw, a mae gennyn nhw pores, a mae gennyn nhw bumps, mae gennyn nhw wrinkles, mae gennyn nhw groen normal. Heblaw am Charlize Theron, oedd hefo crosshatch pattern really weird, achos yr skin microneedling mae hi'n cael. So the papa, she looks great. Mae hefyd yn edrych fel fucking blanket melyn tregwynt, but that's okay, because she's Charlize Theron. Mae hi hefyd yn gwario miliwn a hanner ar rwy'n i edrych ar ei hôl i chroi. Ond unwaith eto, y crisis of gwirionedd ma, o fynd, lle oedd rwy'n ar Reddit yn deud, grandwch ferched, y subreddit ma, da chi'n chasio rhywbeth sydd ddim yn bodoli. Mae'r Korean girls ma hefo'i glass skin nhw. Ond dyn nhw byth yn gweld yr hael, maen nhw'n gwisgo. Dwi'n cofio pan yn Japan, mae'n shit! Gadar fi'n torri. Oedd Iestyn mor sioct amdan y genod yn Japan. Oedd o beth di bod yn Japan, oedd o'n meddwl am mynd yna. Oedd o eisiau mynd yna i weld y genod ma. Mae Iest beth di bod i ei... Oh my god! Mae'r sgriw di actually... Mae di snapio. Mae di sirio'r sgriw. Waw. Dwi'n cedi... Yna ddryl yn honna. Wyt ti angen saib, Iest? Na, neu sefyll. Hold on, it's a standing desk. Ydy o, wyt ti'n stand... No way bod ti'n mynd i standio efo anwyd a hot toddy am 2 awr. Ti'n methu neud haclediad yn sefyll? It's all good. Okay, mae dau ti dal y stôl fyny to, cos dwi'n i roi hwn yn y show notes wan. I'r gynulleidfa ma, it is an audio medium. Hwna, efo'r bit di snapio off. Efo'r sgriw sy'n di snapio off. Hang on. Oh, well, hello. Gynulleidfa annwyl. Diolch i chi am sticio hefo ni trwy'r crisis yna.
Anyway, a crisis of truth. Ond hyn ydy'r peth i ddom di. Dyn ni dal mewn amser efo AI lle mae'n cwmni a tri ar y diawl trio ennill y ras ma i adeiladu rhywbeth gwylod ras i'r gwylod i neud gyn gymaint elw a sy'n bosib allan o'r beth ma heb o'r reidrwydd bod yn poeni be maen nhw'n trio adeiladu be maen nhw'n trio datrys so ti'n gwybod be ni ti'n gwybod pwy sy'n mynd i gael ei invocio yn dweud well exactly Jeff Goldblum's law the crisis of truth and Goldblum's law os da chi'n neud bingo adra Goldblum's law di dod yn gynnar yn rhywun yma Wel, drinking game yr Haclediad mae o'n Mae'n gyd hefyd yn efo dynyddio'r stwff ma'n yn y gwaith, dynyddio'r stwff ma'n yn yr ysgol. Ysgol yn horrendous. Mae'n cymeryd, di dynyddio'r tools yn yma i ysgrifennu adroddiad, neu rhywbeth. Dio ddim yn, mae'n di difrodi eich eitha yn y diwedd, chos chi ddim yn mae'r bren yn llai, chos da chi ddim yn cymeryd y gwybodaeth i fiawn. Da chi'n benthyg quote dealltwriaeth y thing ma sydd ddim actually dall beth sy'n wir really freacio fi allan efo'r error na a di Esther i gael achos be mod i'n neud ydi mae'n obviously di mynd allai achos mae fel it's predictive text gone mad achos mae'n gweld harassment a fi mae'n gwybod os oedd na case o oedd y gair harassment yn y ddogfen a mod i'n mynd harassment is always coupled with sexual. Yeah, so a bod ni wedi gofyn what's the worst thing yn efo. So sexual harassment eich di'r un o'r bethau gweitha fysa chdi'n gallu cael mewn dogfen o'r maith. So nath ofyn, fysa hwnna'n rili drwg os oedd o'n digwydd. Mae'n deitha ti beth isio clywed yn lle beth sy'n wir a mae hwnna'n fucking berig yn mhob situation efo humans hefyd. Dwi'n rhaid i ddweud beth isio clywed ond beth mae'n neud ydy mae gyn o fast data most likely mae gyn o fast data o bethau fe ni tynnu a be mae di'n gwneud ydy mae di gweithio allan ar gyfartaledd beth sydd yn ymddangos yn y pethau yma a wedyn mae di dewis reit hwnna sy'n reit yn y canol o reit rwy'n ni hwnna i gyd yna fo so mae fel mae Iestyn dweud mae cyhyddiadau cam ymddwyrhywiol yn ymddangos mewn 60% o'r adroddiadau fel ma. So mae'n dweud, orynt rwy'n ni hwnna fewn, a dyn, dwi'n pres, mae hwnna'n 40 o'r 40% reit, rwy'n ni hwnna fewn. Mae'r stwff yma i gyd yn just, a mi o'n just yn adeiladu rhywbeth sydd yn cyfateb i'r patrwm yn ytrach na be fysa ni fel pobl yn darllen y thing yn neud ydy oreit, o'n i trw a tynnu allan y cyhoddiadau gyd o'n i wedyn ar y cyfartaledd mae yna 6 o'r hein 5 o'r hein tynnu nhw gyd lawr i un rhestr ar y top 5 mewn ffordd, y bottom 5 nes ti ddim gofyn iddo fo Iest i grynhoi be o teimladau bad am S4C click mi nes i ofyn fo actually nes i ofyn fo does it mention anywhere in the document about the S4C click app? I said no it doesn't. I said rwan dwi'n gwybod sy'n ffocin malu cachu achos dyn ni di darllen hwnna a dwi just eisiau deud tîm S4C click holl nerth i chi bethau da chi di bod mynd trwy mae'r holl gweithle na so ni'n mynd i mynd o'r unrhyw un a da chi di bod yn arbennig dod trwy ddefo that being said Team VFX oedd ar y ffilm-di-ddim nath ni watch oh my god gyda mon 4 yn gweithio na fo a trio'i gora yn 2012 ti'n edrych ar y credit mae gen ti 2 supervisor a 2 artist so basically 2 VFX artist so dyna dwi'n dychmygu Team Click ydy fel mae na hamster yn y gornel yn pweru like MacBook Air nhw o 2015 mae hwn yn rwla lle fysa ChatGPT yn gallu helpu Team Click a bod mi nes i ddechrau pan o'n i'n pissed off nos o'n o blaen nes i ddechrau gofyn wrth ChatGPT
you see this website S4C and it's got this clickbait? And they yes. It's full of videos. How would I go about getting an RSS feed of all these videos? Well, I can build you a scraper. Okay, how would that work? Wedyn mae'n dangos I fi'r PHP code I gyd I gael sgripio cynnwys S4C click. Ond fysa S4C team click mae'n gorau wneud hyn, wrth gwrs, y dan yna. So wedyn nes I ofyn, okay, so I see you've got the videos there. How would I then convert this into an Apple TV app? And you'd combine it with the Swift code here and put the PHP in here and the Witos go round and round. So, oedd y cod I gyd I cael ei sgwennu iddo fi ac yn do'n i'n actually testio fo, ond dwi wedi gweld pobl eraill yn actually adeiladu stwff yn defnyddio fo fel hyn. Ti'n mynd beth, mae'n rhoi stredig yn dydio, achos mae'n gymaint o resymau siŵr o fod pam di hwn ddim di digwydd. Ond dwi'n siŵr sa'r team click yn troi rownd at y fi a dweud, fucking hell, fes ni'n gallu gwneud VFX hefyd, fes ni'n just mynd I fucking Photoshop, please, put some AI a fucking Mid-Journey and then put some eyes on this tree and then make it talk. A mi ystyn fel, dwi'n gwybod di o ddim mor hawdd o hynna, ond mae'n haws os ti'n gwybod beth ti'n neud. Oherwydd dwi'n defnyddio'r tools yna I helpu gwaith fi I neud o'n haws, I neud o'n gyflymach. Mae'n frustrating bod fi'n goffo mynd I BBC iPlayer bob tro dwi eisiau gwachod sioes ganddi Chris I watchod yr amazing fucking bwyd amazing, oh my god 475 goffo mynd I hwnna a mae S4C mewn safle mor israddol ar iPlayer cos wyt ti'n gorod mynd I channels a ti'n gorod scrollio yr holl ffordd I diwedd ti ar ôl BBC Alba for fuck's sake mae BBC Alba mond yn good ar nos galan Sorry BBC Alba, rude, dwi'n gwybod. Shots fired. BBC Alba found dead in a ditch. So, mae'n israddol. Mae o fel byw I ti. Ti just yn afterthought ar hwnna. Lle... Os ti Sian Doyle eisiau cyhoeddi rhywbeth oedd wedi gwneud y dda, fucking neud siŵr fod S4C yn cael ei drin fatha first class citizen ar BBC iPlayer. A dwi wedi cael digon o drinks I fynd fewn I hyn. I mean, dwi dal yn cofio ni dweud happy vibes. Dy'r ffaith bod ti wedi cael un rhaglen ar Netflix ddim yn fucking byd I wneud. Oh, let's go! Okay. Jesus Christ! Mae'n cael shows ar fucking free-to-air cable channel Ryan Reynolds. Mae'n cael dal y mellt ar ryw timeslot a neb yn gwachod. Great headline. Ydy o'n helpu ni gael programs really da mae bobl eisiau gwachod yng Nghymru? Ydy'r urdd yn poeni bod nhw ddim yn y Guardian bob wsos? Na, cos mae'r urdd yn gwybod exactly... O, well os nhw ar Pluto TV, na fucking channel Ryan Reynolds. Sorry. Ti'n ma beidio, achos bod fi'n teimlo mor angerddol amdan faint o special di S4C. A mae hyn yn wanclyd, dwi'n siŵr. Ti'n edrych nôl a ti'n mynd, mae'n fucking wyrth bod y thing dal yna, bod o dal yn mynd, bod bobl dal yn caru ddo. Falle bod y gynulleidfa'n 65 plus. Dwi ar y llaw arall yn really enjoyo watched bobl yn mynd trwy Lara Catrin yn mynd trwy wardrobes bobl a Chris Roberts yn neud bwyd lyflu. I mean, yn Gymraeg, mae watched rhywbeth yn Gymraeg yn deimlad special, cos mae pob agwedd arall o'r entertainment industry dwi'n gwneud fo'n Saesneg, a mae watched stuff Gymraeg yn magical, mae'n magical. A mae llygyd fi wedi mynd yn fawr a dwi wedi cael loads o booze, so dwi'n really angerddol amdan hyn. Dwi'n siŵr os ydych chi'n licio siwrnas ganddi Chris Bryn. Bryn. Cyfres newydd. Dwi'n wedi gwachod yr un Sweden eto. A mae'n ddynes o Japan sydd yn byw yn Sweden sy'n siarad Cymraeg ac yn bita bwyd Chris Flame Baster. Ydy hi byth di bod yn Japan. Sorry. Bryn. Ti di'r un o'r bobl mwyaf intelligent dwi'n abod, ond weithiau dwi'n poeni amdano ti. Ond y broblem ydy, dwi nes i... O'n i lico'n lwcus i fynd I weld nath S4C cael y penod cynta I fyny yn galeri yn y cinema. So gathen ni gyd fynd I weld o yn y cinema ac oedd o'n
amazing weld o i gyd i fyny ar sgrin fawr fel la. Ond mae hynna wedyn yn eich di really gwestiynu pam fod yr ansawdd mor wael ar iPlayer, oherwydd dim pawb sy'n gallu accesio'r app clic ar ei teledu, ac dwi ddim gorfod gwylio fo ar yr ansawdd wael mae'n cael ei reid allan. Dwi'n gwybod ma' nhw di gwella o gael dod â S4C clearly yn ôl. Ond just ar satellite? Dwi'n meddwl fod ar freeview. Ydy o'r freeview rwan? Sorry, dwi'n di gwachio freeview ys amser. Mae'n drwy gynnau. Mae Ariel fi'n disgyn off y to. Nes di seithi fel awr. Fel sniper scope ti. Ond ie, mae'r ansawdd busnes ma. A dwi'n meddwl na. Rwy'n yn BBC ydi o. Ydi o'n de. Just ydi stuff like BBC One mewn spectacular? Neu ydi o'i gyd? Ydi BBC gyd? Os ti'n gwylio stwff BBC ar iPlayer ar Apple TV, mae o'n edrych yn gret. 4K. Dal ddim yn... Dydy'r un ar Apple TV ddim yn 4K, ond mae'r un, os ydych chi'n gwylio fo trwy'ch app teledu, mae'n gallu fod yn 4K ydy. Ond fod dyn nhw dal ebdi updateio i app i'r 4K ar yr Apple TV. Diddorol. So, pawb arall allan ar sy'n defnyddio apps General TV nhw, maen nhw'n gallu cael o'n 4K. Ond... Dwi ddim ti'n di TV fi ddim yn clyfar, ni jyst yn attachio stuff clyfar i'r TV. Ie, dyna di'r ffordd de. So, dwi'n gwybod. Sorry, mae hwn di troi fe'n i downer, a Groen yn BBC sy'n blocio'r shit ma fe drai ddechmygu. Fe dra'n dychmygu fo S4C ar bwrpas yn reid o'i ffocin fyny ar yr low-res ma'n reid yna. Just parch yn de. Os ti'n mynd i gwefan clic, fatha dwi'n gorau neud, a wedyn lawr lwytho yr rhaglen, a reid o wedyn ar y computer i fi gael wylio fo trwy fy Apple TV. Wedyn mae'n 1080p. Mae na throlo, ti'n deitha fi. Mae na dagu fo. So, dyn ni'n cefnogi... Diwedd y downer. Dyn ni'n cefnogi gweithwyr ar y podlediad yma, a holl nerth i S4C yn y dyfodol. 2024. Da ni yna hefo chi gyd, fel, obviously, conflict of interest, achos mae'r cwmni dwi'n gweithio i yn neud lot o bethau i S4C, ond dwi hefyd yn siarad o'r galon fel rhywun sydd yn meddwl unwaith eto bod o'n special miracle of the universe. Dim bwys be o'ch chi'n meddwl o ffilm y sŵn, oedd yr emotions yna. Ia, nidion. Ond dwi falch bod wedi cael ei wneud, nath o greu 2 awr o gynnwys i ni. I mean, oedd rwy'n eisiau deitha fi bod, like, mae'r wledd dal ar gael, a nath ni completely misio fo, dylen ni watching am misio nawr. A ni di completely misio fo. Sionet, fatha fod chdi di methu'r ffilm blwyddyn yma hefyd, ie. Dylswn ni di misio F6 y Christmas Twistmas. Nes i just click ar y link and just watch, a nath o fynd iddo fo. Oh, come on, oedd o'n mynd hyn ar ffôn fi. Oedd o ddim mynd hyn ar ffôn fi. O, ti'n gallu gwneud yna fo app Just Watch ar yr Apple TV hefyd? Oh, well, obviously dwi'n di downloadio hwnna neddo. I mean, God's sake. Sorry, right, okay. Ydych chi eisiau neud? Dyma'r options fan, guys. Mae fel Choose Your Own Adventure podcast. Gwrandawyr, gyrwch pres i ni. Choose Your Own Adventure. Gyrwch pres i ni. Right? Achos wedyn gallwch chi ddewis Your Own Adventure wrth eithon ni be i wneud, cos mae chi'n financially. Ydych chi... I suppose, does am point, does am problem yn i beth da ni'n neud gynta, achos mi allith y gwrandawyr neu Choose Your Own Adventure, cos chi di clicio a couple of chapters ymlaen i fynd i gwrando ar y ffilm-di-ddim gynta, neu gwrando ar y rundown ni o fel like after party fun stuff ni y flwyddyn. Ydych chi eisiau siarad amdan all the good stuff da chi di wneud Lenny, all the good shit am Lenny, neu ydych chi eisiau wneud y ffilm hilarious ma gynta, a wedyn nhw'n i siarad am yr holl entertainment a fun stuff. Nhw'n i wneud yr ffilm fel fatha just palate cleanser, a wedyn nôl fewn i good stuff. Dim. OK, pawb, dwch efo ni, reit, i fyd y Christmas Twistmas. Dwi dal yn mynd i deud o. Efo Casper Van Hero. Casper Van Dien. Y dyn sydd wedi... O Casper Van Dien... O, fan, ma'na jokes i wneud fanna. Sydd wedi basically wneud career allan o edrych fel y Giga Chad meme. Sorry. Dyna ni'n... Mae'r... Oh, wow. God. Wow.
Waw, mae'n 2 sherry mewn a mae Sioned just yn... Mae'r clos allan... Mae'n dod yn ofalus. Dwi'n mynd i gael fy'n canslo. Tas unrhyw un yn gwrando ar hwn. Yay! Dwi'n lyfio hyn. Mae'r synwyr o ryddid yn anhygoel. Plant dy blant. I mean, yeah. Be oedd nain yn arfer wneud yn ystod yr rhyfel Covid? Neu whatever. The Wars for Truth. Well, gawch chi wrando ar hwn yn llyfrgell genedlaethol. Jesus Christ. Mae'r rhifin yma yn y llyfrgell gen. I mean, dyn nhw ddim ddo na. Dyn nhw'n cael na. Ar vinyl. Just a complete tangent. Ta chi'n gwybod, mae yna ffilm Ghibli newydd yn dod allan. Oes. Dwi dal yn trio Boi yn y Heron. Fo'n dod allan di San Steffan yn Brydain. Dwi yn trio ffindio tickets. Does na neb yn Gaerdydd wedi deud bod nhw'n dangos o to sy'n gytting. Ond mae Joe Hisaishi, sef y cyfansoddwr cerddoriaeth Ghibli, wedi rhyddhau. Dwi'n hyd yn oed yn berchen ar record player, ond dwi bron a prynu yn efo lyflu stereo setup neis. Mae wedi rhyddhau vinyl, basically, o'r holl Ghibli soundtracks mae o di sgwennu, neu'r themes mwyaf yn nhw. Ond mae'r vinyl yn fel marmor, so mae fel gwyn hefo fel veins du. Mae'n edrych fel, ti'n fel marble worktop. Gwyn prydferth ma. A meddyliau gwrando ar fel symphonic Ghibli themes ar vinyl. Sorry, mae microphone fi wedi torri eich fi wedi driblo ar hyn fo. God damn it. Complete tangent random. Da ni'n siarad amdan F6 : Twister, a Christmas Twistmas, a welwn i chi ochr arall i'r trailer. Os gen hwn hyd yn oed trailer, Iest? Dwi'n wedi edrych i chwilio eto, dwi'n ni fel. Oce, welwn i chi ochr arall. Hello. Come on, let's go. A tornado hit the small town of Dublin late last night. It's almost Christmas. Tornado season's not until March. Thanks to climate change, tornado season's coming early. I ran all the simulations, and none of them point to an active system. So as you can see, things should start to improve into the morning hours. F2 in December. F2, is that bad? That's a fairly large storm. Is there anything bigger, like an F6? And that's like a nuclear bomb going off. The conditions are right for the perfect storm. Where are you? I just picked up Max. We're on our way to the high school now. Dad? Give me a minute. I'm on the phone with your mother. Dad! What? Caitlin's not at school. Alright, we're kicking it to you live in 20 seconds. Logan, this is Addie. You gotta get out of there. We got a Twister. No one saw this coming. It's an F6, Dr. Walker. Max! Get out of there now! A felly, croeso I fyd. The Christmas Twistmas. A Christmas Twister. Neu F6 : Twister. That's right, ffilm o 2012 ydi hon, so dwi'n bwys faint o gas da chi'n teimlo amdan yr effects. Gallwn ni ddim judge nhw ar yn safonau ni heddiw. It was a different time. Mae fel y Disney cartoons na lle maen nhw'n deud da ni yn gwybod bod hein yn very bad stereotypes o bobl dion, but it was a different time. Diolch Disney. Oedd hi'n oes hollol wahanol. Oedd hon yn oes lle oedd bum chin yn cael ti fewn i career arbennig o dda. So, Iestyn ffindio The Christmas... Acting talent be damned. O ia, roed y bai sydd ar y fi de. Bob Just tro. cyflu fod y fi de. Yeah, cos ti'n ffindio nhw. Ti obviously yn mynd i IMDb, find the lowest rated film with Christmas in title. Ydwi'n wrong? Ble mae'r celwydd? Mae'n debyg iawn i hynna, di. I fod yn deg, mae'n fatha... Di ffindio ffilm gwael Nadolig ddim yn anodd. Na, mae'n a lot yn nhw erbyn hyn. Hyd yn oed ar iPlayer,
Mae BBC iPlayer, mae yna llawer iawn o'n nhw wedi dechrau creepio Netflix yn llawn. So, yn ôl y sôn, It's a Wonderful Life. So, clasur... It is a Wonderful Life. Clasur Nadoligaidd. Apparently oedd o'n flop anferthol. Pam gafodd ei ryddhau. A nath na station teledu prynu'r hawliau ar ei gyfer o. Chos do'n neb yn gwachio teli dros Nadolig, so oedd boi misio neud... Oedd y boi misio... Capel doedd nhw. Oedd y neb isio... So oedd nhw'n misio talu neu programs newydd. Oedd nhw'n misio'r presenters gorau bod ar y teli neu sioia falle. So oedd eisiau rhywbeth rhad ac am ddim i roed ar i llenwi'r oriau. So brynodd o It's a Wonderful Life a jyst dechrau chwarae fo. A pobl sylweddoli a dechrau gwylio fo. Dyna ddo'n bob dolyg, so dod yn draddodiad. A wedyn, so mae lot o stwff wedi cael ei wneud, chys mae'n siŵr bod yn y cefndir fe chdi just creu, just gael bach o hwyl. Ti'n gorau talu lot o sylw iddo fo. A dyna sy'n ti'n cael Christmas Twistmas. Christmas Twistmas, ie. Wan te, yn anffodus, trwy rhan fwy o'r ffilm ma, o'n i just yn mynd, so well gan I fod yn gwachio Twister. To be fair. So Twister, yn un o'r unig VHS's o gennau yn gynnar iawn yn fy mhrofiad byw. But Todd Field yn efo? Who knew? Sorry, dim yn Christmas Twistmas, an actual Twister. Dwi rwan di dod ar IMDb page fyny am Twister, achos dwi eisiau siarad am Twister mwy nag dwi eisiau siarad am Christmas. Dwi dal meddwl dwi wedi gwista trwy Twister yn ei gyfanrwydd. Dwi yn really keen ar ailwylio Twister, ond dydy ddim ar unrhyw streaming services. Pwy sydd yn Bill Pullman to Bill Paxton sydd yn Right, Bill Paxton a Helen Hunt. Oh my god, mae Carrie Elwes yn efo. Okay. Hein ydy'r bobl, dwi'n nabod nhw yn Twister, ond oedd Twister yn Sioned yn gwybod pwy ydy'r bobl mae gyd. So, rwan, dwi rwan yn anyway, dyn ni ddim yn mai siarad am Twister, which is a superior film from 1996. Yn anffodus, dyn ni yn mai siarad am... OK, beth dyn ni'n mynd i alw fo? Christmas Twister, neu... Achos Christmas Twister mae'n dod fyny fan fel IMDb, ond F6 Twister ydy ar Pluto. Os di'r gynulleidfa eisiau gwylio fo, mae rhaid yn ôl fynd i Pluto TV a just mynd am chwiliwch am Twister a newch chi weld o F6 ond o ddim yn Twister os ti yn chwilio ar IMDb am F6 Twister Christmas Twister sy'n dod i fyny so mae'n ffain os ti'n chwilio am F6 Twister Christmas Twister so mae'n beth ti'n chwilio amdan mae'r ffilm iawn yn dod i fyny so un peth edrych am y ffilm yma oedd gen i obeithion mawr only drwy'r plot oedd gen i obeithion mawr achos nath o cychwyn fel wan te, yn anffodus, naïf Sioned in 2012 oedden nhw'n mynd yes, climate change is basically made Twister season go cray mae fel yr Homer does The Shining make Homer go crazy ac o'n i fel yes it has this is very prescient ond wedyn na achos oedd pawb yn trino fel crazy guy oedd nhw fel no it's part of a natural cycle oedd o fath oedd nhw wedi gweld yr ffilm be oedd o Day After Tomorrow yes ac wedi mynd oedd fyna ni'n neud hynna ond yn Texas yn lle ac un peth edrych mae wedi cyflwyno fi i un o'r jokes gorau dwi wedi clywed ers cwpl o fisoedd how's Christmas like tornado season? I don't know how is Christmas like tornado season? Well you get a tree in your living room for both Great. Oedd y delivery yn eitha ffynnu oedd y delivery yn eitha ffynnu so, is unrhyw un eisiau gwneud plot? Mynd yn ei trwy ddefo? Cos, quotes, I have notes. Mae o fatha cyfres o vignettes o fatha sut i beidio actio mewn golygfa. Sut i beidio cyfarwyddo. Y rhedag o pobol. So, mae'n bits yn efo. Mae'n news studio. Sut i beidio
editio pethau. Sut i... Mi actio na. Maen nhw'n trio neud lot o Aaron Sorkin bits yn y newsroom. Ond nhw'n quite mannequin. Maen nhw'n horrendous. Okay, so y brief story ydy, Casper Van Chin mae o yn meteorologist. Is it Twister professor? Meteorologist. He's got a degree. Mae'n rhaid o yn newscaster. Really pwysig, a mae hi'n mynd i gael job yn New York. Hefo meteorologist y teledu, sef Logan. Ti di methu'r cold open? Okay. Mae nhw'n i fynd trwy ddefo i gyd, right? Mae na wedyn, so... Obviously, mae'n setio fyny, mae'n rhywbeth wedi digwydd yn career Casper Van Dien. Yn Chicago. Mae fel fishing trip yn Uncle Bryn. Big iawn i airplane lle mae'r boi, I can't fly this plane. I can't fly the plane. Pam ti'n meddwl bod fi wedi bod yn gyrru airplane gifts continuously? Well, exactly fel. We don't talk about what happened in Chicago. It's Uncle Bryn's fishing trip. It's pob peth. Dwi'n gwneud i bod y bysgota. So, mae'n troi allan bod oedd o wedi efo'i crazy climate change theories wedi deud wrth bobl bod yna loads of twisters yn dod ac esio be oedd o'n false alarm, and thousands of people had to evacuate, and it was a false alarm. A wedyn trwy'r stori gyd mae'n rhai bobl fel, yeah, but that's better than like loads of people dying, right? A wedyn mae pawb fel, yeah, but it inconvenienced many thousands people. Yeah. A wedyn mae gen ti'r holl sub-thingy o climate change. It's just naturally occurring. It's a natural cycle. It's part of a natural cycle. The National Weather Service isn't doing a warning, but they're not looking at the data. Yeah, ond mae'n gymaint o fel, mae o'n just yr holl airplane smushed up hefo like pob fel disaster movie cliché. Yeah. Ond mae fel eaten mess. So mae gen ti mae Casper Van Hero a'i raig yn maen nhw'n falle bod nhw'n mynd i gael divorce, a mae gen ti'r hogan i ferch ifanc sydd yn obviously 25. Well, yeah. Maen nhw'n dweud, she's 17, ac fel, she's not 17. Mae hyn yn bwysig i later on, ond nes i edrych fyny, mi oedd hi'n 17 ar y pryd. Sorry, my bad. Mae'n amlwg bod nhw di... Oedd yr costume department yn shocking. Oedd y shorts oedd pawb yn gwisgo'n hwn yn horrendous. A wedyn oedd gen ti wedyn yr hogyn ifanc, hogyn bach oedd yn bach yn nerd, ond... Wedyn, mae'r twisters ma'n popio fyny bob man. Guys. Breaking news. Oh god, right. As wyt ti'n mynd i titles like these on IMDb, 2015, Casper Van Dien stars in Fire Twister. Of course. A man-made fire twister sweeps through Los Angeles, leaving the city in ruins. Yeah. Sequel? Wel, gofyn dwi, yr unig cymeriad, dio. Na, enw fod i Scott yn hwn. Okay, alright. Get it. Sorry, breaking news. Mae'n a load o twisters just yn quote ymddangos trost Texas. Mae'n load o rhyw vignette scenes bach mae gwahanol bits. Dros Dolig. Ti di sylwi bod hwn yn Dolig? Dwi ddim yn syni bod nhw di dropio'r Christmas oedd efo, chos dyn nhw'n gwneud lot amdan Dolig yn hwn. Mae hero yn mynd i nôl i blanto, mae'r ferch ifanc wedi mynd i'r môl efo'i ffrindiau hi. Mae di sgaifio. A mae nhw'n gorau mynd i'r môl i trio achub hir ag y twister sydd yn mynd i dinistrio'r môl. Ond y rhywsyd gadael yr carpac yn hollol ffain. Yr carpac yn hollol ffain. Maen nhw'n gallu drive around. Okay, guys, right. Wedyn mae'n mynd at yr television station. A wedyn mynd o'r lladd yr Ti just yn sgimio tro hon? I ni cael siarad amdan y shit, i cael plot allan o ffordd. Ti cael plot allan o ffordd. Dwi'n teimlo allan ni fynd drwy ddefo scene by scene. Alright. Okay, so mae'r cold open, fel oedd Bryn eisiau siarad amdan, just yn teulu completely unrelated. Just mae fel just short story bach ar y cychwyn.
Teulu bach ma'n trio dreifio trwy'r nos. Vignettes bach o pobl bod yn morons, diolch. Bobl just fel, wel, boi fel, dwi'n mynd i dreifio trwy'r nos, fyddwn ni yn Fort Worth yn erbyn y bore. Mae just yn random extras yn rhedeg o dda. A ffordd nath o ddweud fi redeg? Mae'r rhedeg yn hilarious. Beth sy'n gret ydy, sgyn neb unrhyw fath o self-preservation instinct o gwbl. A mae hyn o pobl sy'n byw yn Texas, sy'n gyfarwydd o be'n neud. Efo twisters. A sgyn neb i'n clem be'n neud. A mae'n gyd fatha, mae'n un golygfa lle mae'n rhyw carol singers yn dal i het. A mae'n mynd, a beth sy'n amlwg ydy, di hwn heb di cael ei recordio'n ragfer, mwyn di cael ei wneud yn ganol a hael. Wel na, achos Texas ydy o'n de. Mae probably yn mis ragfer, ond mae'n, it's a desert climate. Ond mae'n gafel yn ei het o fatha bod y gwynt yn codi, a so'n amlwg ddim gwynt o gwbl. A wedyn mae'r dail tu ôl ddim yn symud yn ymwneud. Oh no. Mae'r bobl ar y cychwyn, obviously mae'na Twister yn dod, ac tra bod yr hogan mae eisiau. So, maen nhw'n bildio ni fyny efo relationship efo'r teulu ma. Maen nhw'n bildio ni fyny fel bod ni'n cerio amdano bobl yn y cold open ma. Beth yn gweld nhw to? Beth yn gweld nhw to. Da ni'n gwybod bod y teenager ddim yn licio pecan pie rhagor, achos mae hi... Important character building stuff. Mae hynna'n dod yn ôl nes ymlaen. Na, di dod yn ôl. Absolutely ddim. Mae o'n... Mae nhw basically wedyn yn cuddio yn... So mae'r dad yn redag allan, fatha, mae'n redag tuag at y Twister. Mae'n gweld y Twister. Ydy. Cos mae'r actio'n briliant. Chos, bydd ni beth ti'n gweld ydy just fatha rhywbeth dîm symud ar draws y sgrin. Granda. Mae Damien, y VFX supervisor, di gweithio'n really galed y diwrnod yna. Mae'r boi gwisgo het. Di'r het i'w symud. Mae'n ffain. Mae'n loads o wynt. Efo'r VFX ma, gael just deud o flaen llaw, mae hwn i cael ei wneud yn 2012. Be oedd y ti'n neud yn 2012? Yn 2012, o'n i'n mynd yn gwybod be oedd After Effects. So, bob parch iddyn nhw am drio'i gorau. Rhywun peth a Team Click. Da iawn. Mae pob yn redag allan o'r diner ma i fewn i path y Twister. Yndyn, ond hefyd, mae'r dyn ma sy'n just wedi literally tynnu fyny. 5 munud cynt, rhywsut yn gwybod exactly lle mae storm shelter nhw, ac yn arwain pawb, cos fod i'r white man hero, yn arwain pawb i'r storm shelter. A beth sy'n gret? Y staff sydd yn byw na. Nes ti weld be oedd y storm shelter? Bloody... Shipping container. A da ni hefyd yn gweld bod tornadoes... Dim dyla ma'n gweithio na gi. Na, tornadoes yn codi fyny shipping containers fel. Mae'r tornadoes... Cold open, mae'n taflid car. A mae hero fanna yn dal y drws di cau efo'r tamad o raff. A mae'n fatha... Dalo. Mae popeth yn mynd yn dawel. A wedyn, mae'r whole staff, ti'n gwybod y bobl sy'n actually'n gweithio na, ti'n gwybod am y lle, ti'n neb yn deud i'n byd. A wedyn, mae'r merch yn deud fel, do you think it's gone? A fel bod o'n rhyw monster. It's out to get us. So, o'n i fysaf o'n sentient tornado. So, cut to, sexy time, amser gwely, ganol nos, mae Casper Van Dien yn cael galwad, Casper Kick and Dien yn cael galwad. Kick and Dien allan o'r gwely, hei! Mae yna rhyw crazy storm cells yn dod fyny a mae work experience boy fo just yn deud, hei, tid fe'n yr swyddfa, professor, i weld hwn i gyd. A wedyn da ni cael bach o fel, mae yna'r straen yn y berthynas yma, achos mae gwraig o yn news reporter ar y newyddion, a so maen nhw'n goffo gadael, mae hi'n goffo mynd y gwaith hefyd i reportio ar y tywydd mawr yma. A mae hyn am 4 gloch yn bora. Maen nhw'n galw i fiewn i top news team nhw i storm sydd wedi chosi nesaf beth i ddim difros. Sy'n neb di marw, sy'n neb di brifo. Ond, but wait, for plot reasons, mae'n bwysig iawn. Mae'r music yn brilliant, li amlwg. Mae'n a lot o fel... So mae dy vibe o'n i'n cael?
chwarae GoldenEye ar y N64. Y backing music I hwnna, o'n i'n teimlo trwy ddo fo'i gyd. Hwnna dio! Mae gen I, dwi wedi trio transliterate fo'n dwi just I sgwennu Be ni'n lyfio oedd pam oedd y hero off i'r coleg, oedd chdi'n gweld shots o'n fo'n cerdded. So oedd cerdded mewn I un adeilad, trwy'r adeilad yna, allan tawad arall allan tu allan, a wedyn mewn I adeilad arall. A ti'n fatha... maen nhw angen ffilio. Be sy'n mynd ymlaen? O beth ydi, o hwn dros awr a hanner? Ie. O'n i'n eitha balch, da ni wedi cael cwbl o rai eitha hir yn ddiweddar. Director efo lot o syniadau do. Oedd o'n trio bod yn Aaron Sorkin gymaint. Oedd the walks and talks yn shockingly wild. There's a hooper-dooper on the thing. Yes. On the thing. There's 3 people gone missing. A maen nhw just yn cerdded. A dyn nhw'n actually siarad hefo unrhyw un. Maen nhw just yn gweiddi i'r swyddfa hi gyd. Just pick fyny ar y darn favourite fi ohono fe I gyd. Lle yn y diwedd, lle yn y newsroom, lle oedd y desks I gyd, a'r ferch na'n dod rownd y gornel ac yn deud, there's a force 5 on the way, neu rhywbeth wedyn, a wedyn mae'n gorau mynd sidestepio a sefyll yna yn siarad i'r wal, cameraman cael mynd heibio hi. Ac dwi'n dweud, oh my god. O'n i'n gorau mynd nôl ar rewindio. Mae'n gwybod o sios lle mae'r cynhyrchydd teledu. Ti'n gallu gweld, maen nhw wedi deud, rei, beth ti angen deud? Ti angen cerdded allan o drws yma, ti angen edrych yn brysur, erbyn a pan bod y newsreader yn pasio ti angen sylwi bo hi yna, a wedyn cael ymlaen. A be mae'n neud ydi, mae'n cerdded allan, mae'n hitio'i marc, mae'n stopio, mae'n edrych ar ei marc, wedyn mae'n sylwi ar y ferch yn mynd, dwi ddim fod yn sylwi na hi wedyn. A wedyn, split second wedyn, mae'n fel, and now you're here, what's this gonna... Mae'n fath o bod i'n shufflo I neud siwr bod ti ar ei marcu. Bechod. Early day actors galore. Mae o fel proper, fel Ed Wood kind of films. Os a ti di deud I fi na student o ti'n neud hwn, sy'n i'n cofio ti? Ie. Dwi'n lyfio fo. Hynna'n ei fwy o sens. Hw'n project level A drama. Competent. So 100% mwy o sens. Swn I mor proud. Yeah. Ond anyway, mae actual grown-ups oedolion yn Texas wedi wneud hwn. So mae o'n yn y swyddfa a mae o'n pure tropes na o fatha, what's this coffee? Fatha erioed I gweithio na blaen, erioed I blasu coffi I swyddfa blaen hyn o blaen. Hwna di'r vibe na aliens ydy'r bobl mae gyd. A'r ferch na sydd yn gweithio na, diwrnod cynta, ddim yn gwybod wedi F-scales y tornadoes. Oh my god, hilarious. A wedyn, mae'na trivia hefyd, does? Ti wedi gweld y Bryn ar IMDb yn dweud, the F-scale was depreciated back in 2007. And so dda, okay. So pam oedd hi'n gwybod dan efo? Oedd hi'n gwneud profiad gwaith. O beth di, mae just, ti just y byw yn yr ardal yna, ti'n gwybod beth di F1, 2, 3. Bysa gen hi ddim rheswm I ddod I gael diddordeb. I'm so glad to be here with you, Professor Casper Van Dien, and your work has been amazing. A ti just fel, mae hi fel, so what are tornadoes then? Fath o byw yn Japan na gofyn. Be the earthquake stuff? Earthquake level scale? What? Shaking earth? Be di tywydd? Beth hyd yn oed yw tywydd? Fatha gofyn I bobl Cymraeg be di llwydd, de? Just, ti'n mo be, ti'n hyd yn oed angen disgrifio fo, mae just yn deimlad, yes. Mae'n treulio esgyr yn de. So, o'n I yn, mi nas I neud cwpl o notes yn deud bod I monitors nhw'n effernol, a wedyn gofis I bod i'n 2012, a wedyn o'n I Timon Gas yn cymryd y piss allan o'n nhw. Be ni lyfio oedd... O'n I shit am 2012, ddo. Oedd y tropes yn y news studio o fatha... da ni'n cael mynd yn regional, neu da ni'n mynd yn national. Mae nhw'n mynd I New York. Mae hwn yn syndicated, a da ni'n cael mynd I fod ar y East Coast. Checking ni allan. Wel, mae bobl Texas, ti'n modd, dyn nhw'n misio, mae hi di deud, mae Texas mae hi'n caru. Dydyn mynd I New York yn golygu dim byd iddi. Na, di. Dwi hefyd yn licio, mwyn dangos bod y Twisters ma yn dechrau dod, mae hwn yn supercell, hef mynd I fod efo lot o Twisters yn mynd I cwmpl awr. A falle bod hi'n potentially mynd I fod uwchben F5. It's F6. It could be F6. What's that like? It's like a nuke.
It's like a nuclear bomb going off. A beth ti'n dweud, foreshadowing. Get it? Foreshadowing. Sa'n mynd i fod yn... Dwi'n misio bod yn mean, de, ond oedd o ddim yn edrych fel dinister on a nuclear scale. Na, ond bod y tân na, oedd yn ddiwedd yn yr adeilad, the newsroom. Oh, look at the fire. Let's listen to the fire on the floor. Di'r budget sy'n mynd extendio i nuclear fallout. Dwi'n licio, so mae'na boi yn mynd yn ei pick-up truck, yn ei big Ford pick-up truck, efo'i little flip phone, a gennau'r ffôn yna'n 2012, efo little Samsung flip phone o. A mae'n just y sefyll yna. Mae'n just y sefyll na. Fel rwy'n sydd wedi profi tornadoes o blaen, a just mynd, well, that's me dead then. A mae'n dechrau redag. A mae o'n... Ydy, beth ti'n mynd i wneud, dwyd? Beth ti'n mynd i wneud? A beth sy'n gred ydy? So beth sy'n dweud arall? Beth sy'n gred ydy? Mae o'n just yn gorwad yna. Oh, no. A mae'n mynd o'n no! A mae'n 3 neu 4 eiliad arall tan mae'r tornado'n cyrraedd o. O'r VFX i gyd, o'n i actually yn licio'r ffordd oedd y cyrff yn symud ac yn animated pan maen nhw'n cael ei signo fyny fewn i'r tornado. Dwi newydd ailwylio y dyn yma yn cael ei signo fyny ac wrth gwrs wedyn, spoilers, Ryan, the boyfriend that never was. Brian, yeah. O'n i'n trio gael is-deitla. Mwyaf ffynnu fod nhw'n trafod yn dyn. Iestyn, cer ni drwy. So mae'r hogan... Hang on, peth efo'r... Os oes ar editio di bod yn bach mwy wyddyd. Bach tynach. Just editio... Just full stop. Fysa'r SFX heb di quite bod mor amlwg o wael. Okay. So di cario chdi drwad, oes? So di cario chdi drwad, so chdi'n gallu mynd fatha... So the boi ma ar y llawr, a fatha... O gyd ti shot uwch i benno o'r boi ar y llawr, a fatha 3 neu 4 eiliad. Da ni'n bys mwyn pwy ydi, Brian? O, dim di cyrraedd Brian eto. Ti siarad am boi... Da ni dal ar middle of country road. Ie. O, a ti di methu hefyd y boi efo'r tren... Mae'na actual twister, mae'na hunters, beth ti'n gael nhw? O, dwi'n gwybod beth, pwynt, wedyn nhw beth nhw, dyn byth yn gweld nhw beth eto. Mae nhw'n edrych al dylen nhw fod yn Twister, ia. A dyn, ma' nhw... Mae gen nhw RV, a mae gen nhw... Ma' nhw'n dreifio tuag at rhywbeth, a wedyn mae'n dweud, look, mae'n pwyntio stret o'i blaen nhw, a mae'na Twister just i appeario ar y gorfol. Twister appears. A wers o'r ffilm ma yn wahanol i bywyd go iawn pan ti'n pwyntio at enfys mae'n diflannu, ydy, os ti'n pwyntio at Twister mae'n dod amdano chdi. Ti'n gwybod, ti di cymryd i sylw fo. Mae o fel y dinosaurs in Jurassic Park. Its vision is based on movement. Mae nhw'n troi round ac yn trio ffoi'r wrth y thing ma. A mae'r thing ma'n y cheisio nhw. A wedyn, mae un yn hongian allan o'r ochr efo videocamera. A mynd dda, wow, this is amazing. I got an HD. We're gonna make a fortune on YouTube. Mae'r thing yn troi. Mae'r thing yn troi a mae'n gymryd at... A mae'n dda, oh my god, a mae'n pico fyny'r tren ma. A mae'n fatha... Mae'n fatha pico fyny'r tren fatha bod o'n... Di'n misio. Mae'n fatha... Ond yna'r thing ti'n gweld, mae'r cymeriadau yma yn cael... Mae'r sgwennu yn... Wael. Sgwennu? Question mark? Ond maen nhw hefyd yn dweud bod... Sorry, dwi'n di cael tracker ers amser hir, a mae tracker di bysio, di deud bod fi di eistedd lawr am llawer i hir. Ti di bod yn eistedd dros 2 awr, gan i fel, sorry. Oedd yr trains, humble brag, pigo fyny'r trains ma. So maen nhw'n dod o'r cymeriadau mae gyd fewn, ar cold open ma stuff. Ond wedyn, does na ddim payback, achos dyn nhw obviously ddim yn gallu fforddio cael yr actorion ma'n llawer hirach. Na gydyn nhw. So, mae'r Twisters ma'n dod, so neb yn credu Casper Van Dien. Yn enwedig Logan, y dyn tywydd sydd yn gweithio gyda gwraig o, sef y pantomime villain of this piece. Beth ti'n ymlaen chi am Logan, the weatherman? Just central casting. I love it. Be arall mae'r boi di bod yn yma? I'n mynd i sbio. Desperate Housewives.
Oedd unwaith oedd ar sgrin a siarad dwi'n nabod y boi na. Ond mae gen efo gwyneb fel, ti'n bod fel classic, mae o yn American TV guy. Yn y ffilm, oedd gen efo llun fo'i hun. Dwi'n credu, da ni fod yn 100%, da ni fod yn edrych arnyn nhw fel, sbio ar y twat ma, is very punchable. Fod i'r boi sydd yn cloi lawr y youth centre yn fath ryw teen YA drama. Gorfod... Wel na fod ti'n mynd fel Pierce Brosnan and Mrs Doubtfire. Like the suave, kind of handsome, dim like a ridiculously well, I don't know, Pierce Brosnan and Mrs Doubtfire actually eitha. Anyway, sorry, es I off it all. Mae o'n fod fatha central casting villain. 100%. Os Os eisiau boardroom llawn o siwtio gwag, fod fysa un o'r... Mae'r i handsome hynna. Ond punchable yn de. It's very punchable. Desperate Housewives dwi'n nabod o. Mae wedi gwneud 46 penod o hwnna. So, mae yna lot o... dyn nhw ddim eisiau credu, achos mae Casper Van Dien yn deud, hei, mae yna twisters mawr yn mynd i ddod. Mae gen ni'r data fan hyn, da ni'n gallu gweld bod yna fel sub, mae yna rhywbeth ring of doom neu rhywbeth yn dod am yr sub. A mae o'n cuddio o dan y tywydd glyb. Yn union. A mae Casper Van Dien yn deud, mae yna... Chos mae tornadoes yn sneaky dros ben. The vision is based on movement. Clever. Dwi dal ddim yn cweit yn dallt yr system data mae o di inputio, ond bod mae o'n deud, mae o di reid gwres cyn y blwyddyn dwytha i fewn yn y model, so mae o fwy up to date. Ac be, ydy pobl eraill ddim yn neud hynna? Apparently na. Yn amlwg, dydy'r National Weather Centre ddim yn. Na. Dim yn gwbl. So, nesa... Maen nhw'n siarad amdan, da ni'n misio ti ddechrau'n bobl Casper Van Dien. We don't want it to be like Chicago. Sydd yn... Ti'n meddwl be, dwi eitha hyderus bod angen i ni fel Haclediad car ymlaen gyda hyn wrth i'r flwyddyn yn mynd ymlaen. A bod ni fel, watchwch boys, da ni'n misio hwn fod fel Chicago. Watcha Esbydrec troi fod i Chicago. Oh my god. Dwi'n misio bod fel Cyfyrddin. I mean, so mae merch Casper Van Dien wedi dropio brawd off yn yr ysgol, cos obviously in America pan ti'n 17 ti'n gallu dreifio fuck off massive pick-up trucks. Be dwi'n lyfio eto yn yr golygfa yna ydy mae'r golygfa'n cychwyn efo nhw yn y car, mae hi'n symud y car ac yn stopio iddo fo cael allan. So beth sy'n digwydd ydy, mae nhw'n cytio wedyn i'r shot arall. A beth sy'n gweld ydy ffens tu ôl iddyn nhw. So beth sy'n digwydd ydy, mae nhw wedi parcio'r car, cael y plant sy'n jumpio mewn, mae nhw wedi mynd action, mae nhw wedi symud y car chydig bach ymlaen i fewn, ond dyn nhw heb di cytio fo digon buan. So... Dwi'n lyfio shit o little. Oedd y holl shots ceir yn y peth. Horrible. Lle oedd gen ti, lle oedd y mab a'r tad yn y car. Oh my god, mae hwn yn notes fi fynd. Ffonio'r merch. Ac yn deud, fatha, you're not in school, where are you? A wedyn mae'r camera yn panio nôl ymlaen. A wedyn all of a sudden mae'r car di stopio symud. Di'r car ei hun, maen nhw dal dreifio'r alon, mae'r car di stopio symud. A wedyn, unwaith mae'r shock moments drosodd, mae'r camera'n symud nôl ymlaen eto, mae'r car dal yn fel hyn eto. Ond o ti di sylwi, mae bob shot yn y car, lle mae'r... so mae gen ti Casper Van Dien a'r mab yn dreifio rownd yn trio ffindio'r ferch, achos mae di pigyn nhw fyny i'r ysgol, di deith yr ysgol i rhoi y kids i gyd yn yr shelter, da iawn fo. It's not like Chicago, mae hwn go iawn. A mae nhw yn y car ma. A mae'r gol... So gyd sgyn i nhw di, maen nhw'n ffilmio nhw tu fewn y car yn y bocs gwyn yma. Ydy. A does dim byd no tu allan y ffenest. Does dim byd tu allan y ffenest. Mae just yn wyn. Ond te, tas nhw di ffilmio fo'n mach ar ddwrn o glyb, totally. Hollol ddelbyniol mae hwnna. Dwi ddim yn cedi bod Texas yn edrych hwnna. Hefyd, mae gen y boi full on laptop ar magic arm.
A mae'n edrych ar hwnna lot. Illegal amount. Meddylia textio fo gyrru. O na, mae'r boi ma'n full on like emailio fo 2 law. A hefyd, mae o'n stydio'r maps mae gyd ac mae hefyd yn siarad ar y ffôn a gan i CB radio fo. A mynd just... CB radio, be oedd y line am CB radio, guys? What's CB radio? Medde Chloe, the intern. Oh my god. It's like a smartphone, but without the smart or the phone. Oh my god. Ei, mae yna fflachiadau o genius. Well. Come on, guys. Okay. So mae'r merch yn di mynd i siopio. A wedyn mae'n troi mewn i fath rhyw teen drama. Oh my god, like hanner awr o just nhw yn cerdded rownd shops yn siarad am Brian. Oedd gen hi walk unigryw iawn o'n i'n meddwl. Oh my god, na shoes hi oedd o. Y ferch, mae gen i shoes effernol. Maen nhw wedi roed hi mewn rhyw moccasin deck shoes. O'n i wedi meddwl, maen nhw wedi roed esgidiau arni yna ar eith rhaid i, di rhedag wedyn, ond dath o byth dod i... Na, maen nhw'n horrible. Da iawn am ddod o hwnna fyny. Mae'r costumes yn ofnadwy. Mae gen pawb camel toe, ond mewn ffordd really weird, right? Ydych chi di sylwyr hyn? Ar y pwynt, as opposed to camel toes eraill, sydd ddim yn edrych yn weird. Oce, na, ti'n edrych ar shorts nhw i gyd, maen nhw'r horrible cut ma. Mae'r rhain yn film stars ifanc, designed for the nicest, like, bys unrhyw beth yn edrych yn gret anyn nhw. Ond maen nhw wedi rhoi nhw yn yr horrible, like, catalogs na ti'n cael efo'r Sunday Times cut shorts ma, a fucking moccasins. A mae'r tîn yma yn cerdded rownd, a mae mate hi, obviously dyn nhw'n Texas, maen nhw wedi rhoi di mewn cowboy boots, I love it, ond mae mewn, like, teeny tiny hot pants, sydd hefyd yn manager edrych yn camel toe bod nhw ddim actually yn bodoli. Maen nhw'n like virtual shots. Maen nhw'n mor tiny. Allai ddim mynegu. Yn boeth, doedd. Maen nhw... Unseasonably so. So rhai pobl yn deud achos climate change, just. Maen nhw wedyn yn penderfynu... maen nhw'n mynd i ista ar glin Santa i roi thrill bach iddo fo. Oh my god. Fucking holcer, right? Wedyn, mae gen ti'r carol singles tu allan sydd i weld ond yn gwybod un can. Yep. Ding dong. A wedyn... O'n i'n meddwl o'n i'n mynd i gario mae'n canu fel fod yn fatha Titanic mynd lawr type o peth. It's been a pleasure serving with you, gentlemen. Wedyn mae'r storm yn dod. Mae'r storm mae'r cytiau ti fewn. Wedyn mae'r cytiau ti allan a mae'r storm yn cyrraedd eto. Of course. Mae'n coelio fod y storm yn trio dod fewn trwy drws. A ti'n gael i fewn. A wedyn mae gyd... A beth sy'n gret ydy. Mae ar ôl nhw. Diolch yn licio bod y merched ma. Mae fel horror movie. Pan mae merched yn bod bach yn promiscuous. Mae eisiau lladd nhw. So mae nhw dod i fewn trwy drws yn lawr corridor. Ond ti'n cytio'r shot tu allan. Mae'r storm yn mynd ar hyd tu blaen y thing sydd just yn just yn un stripyn hollol o gorad. A mae'r Brian ma. Mae'r shopping centre ma'n ofnadwy. Ok, so maen nhw wedi bod yn siarad am Brian. Yn eisiau mynd o date efo Brian. Ydyn nhw wedi siarad bod Brian yn dod i'r siop? O'n i'n gwybod na Brian oedd y boi ma'n wel. Mae yna un boi yn stuck tu allan drws. Maen nhw wedi gwneud lockdown procedure a mae'r just wedi cael. A maen nhw just yn sbio o tua 2 metr i ffwrdd. A'r Brian yn bangio drws ac yn mynd, gadwch fi fewn. Mae'n na tornado eisiau bita fi. A wedyn maen nhw just yn mynd, somebody help him. Dyn nhw'n mynd trio mynd at y drysau. Dyn nhw'n mynd trio agor y drysau. Maen nhw just yn sbio. A peth ydy, mae'n load o bo extras yn y cefndir just y sefyll o my god, na. Mae'r extras, dyn nhw'n sefyll Bryn. Maen nhw'n rhedeg in preordained wiggly patterns. Maen nhw fatha glitchy NPCs. Maen nhw'n just yn rhedeg fewn i waliau a just car ymlaen i fynd. Ac mae Brian, mae'r storm yn dal Brian ac yn fatha bod o'n mae o'n dal y drws a beth sy'n gret ydy, beth sy'n gwybod ydy bod yna rhyw ddau oh my god, mae yna dau fel work experience person gafel mae yna dau boi o fatha un o'r boys
stagehands neu rhywbeth yn gafal yn fo off camera. Yep. Ac yn tynnu fo fel mi o'n gafal yn y drws. No! A wedyn mae Brian yn cael ei just i signo fyny mewn i'r storm. A beth sy'n gret ydy, mae'r storm ma heb di wneud dim difrod i'r drysa. Mae'r drysa'n hollol. Mae'r drysa'n totally fine. A mae nhw'n wydyr hollol. Wante, be nes i ddim licio, obviously, y trauma, very easily forgotten y trauma ma bod Brian ydi marw, achos mae'r hogan just fel, oh no, Brian di marw, a wedyn, okay, well, fine, move on yn y peth nesa. Ond, maen nhw'n intercutio yn y ffilm ma, efo actual footage. Wel, ysdi hwnna ys? Maen nhw'n actual footage o disasters. Devastation. Go iawn. Ac o'n i just fel, mae hwnna'n teimlo'n icky. Mae hwnna'n actually teimlo'n fel wrong. Sut ma'n wedi cael yr hawliau neu hynna? Ond just dwi'n gwybod na just devastation stuff, ond ti'n pan da ni'n fan hyn yn giglo amdan absolute, like, mae fel twist exploitation film yma, a wedyn maen nhw'n iwsio footage o'r ci ma'n cerdded rownd, y bloody pet ci ma. So hwnna di ci y teulu'r heroes. Mae'r ci wedi sensio bod y tornado'n dod, wedi dianc o'r tŷ, a wedyn... Sy'n nath o dros cefn agor? Chos bod o'n special. Mae o wedyn yn mynd ar y fath ryw littlest hobo style journey ben i hun i witnessio'r devastation mae gyd. A mae o just yn really odd. So maen nhw'n dengid allan, so maen mae Casper Van Dien yn cyrraedd yr mall ac yn mynd fewn i hero i o'n pawb. O'r chi ti'n methu tafod. So mae'r merch, maen nhw di mynd i'r shelter, mae hi wan. Mae hi'n hero. Yn y mall. Yn y mall. So mae'na boi in charge. Mae'na staff yna. Mae'na staff yna. So hi sy'n penderfynu mynd allan i checio. Dim y staff. Is it gone? Boi manager yn edrych swynna. A beth sy'n gret ydy. So ti'n... Pan mae hi'n mynd trwy'r drws, ti'n edrych ar y tu ôl iddo fo. Mae'na hook i chdi gallu rhoi padlock ar y drws. A ti'n fatha, oce. So, beth ti'n gweld cyn yn mynd i fewn, mae'na ddynas yn gweiddi, has anyone seen my daughter, fath o beth? Ie, yn disgwyl comeback hwnna. A so mae'r merch, Caitlin, mae hi'n mynd allan a mae'n clywed y merchman yn gweiddi am help. A beth sy'n gret ydy, mae'r Anna di enw hon. Mae gen i IKEA shelves really flimsy ar ben hi. Ie. A peth ydy, mae hi di brifo i choesi, a beth o basically di mwyn di smirio bach o waed ar ei choesi. A mae hiro'n cymeryd ripio tamad o'i chrysi ar roed o'n dyn anno fo a dweud, that'll stop you getting infected. A dweud, okay. O'n i lyfio hwnna, o'n i fel, cool. Dyna exactly beth angen poeni am fan hyn. So, gofyn i chi wan, o'n i'n edrych ar y ddain yn nhw, a y ddain nhw'n edrych o gwmpas yr un un oed. Oh my god, na. Oedd yr un oedd hi'n achub yn edrych dipyn yn hun, o'n i'n meddwl. Oce. Oedd. O'n i di... Now you're gonna have to be brave. Terun oed o'n i'n meddwl. So, o'n i di... So, y ffordd hi'n actio, oedd nhw fatha bod nhw eisiau castio rhywun 6. Ac oedd nhw fel, shit na, mae child actors yn rhy a rhy stressful. So, nes i edrych o fyny. So, Caitlin, sef hero girl, mae hi'n Hayley Lou Richardson. Gafodd hi enni'n 1995. So hi yn 17 pan gafodd y ffilm mae'n neud. Anna, yn cael chwarae gan Taylana Lynham, gafodd hi enni'n 1996. So maen nhw'n gwmpas yr un oed, ond rhywsut mae Anna yn chwarae fatha bod hi'n 6 Cos mae hi'n hero, a mae dad hi'n professor of tornadoes. Oedd o mor weird y ffordd nhw'n siarad fe gilydd. Oedd nhw'n siarad fe gilydd fel, now you're going to have to be brave. A be oedd yn briliant oedd, oedd gyda nhw'n tamad o plywood ar fatha rhyw sword of Damocles i'w chi penna nhw. No, it's a sign of Damocles. Sign of Damocles, oce. Dwi'n meddwl bod ti wedi gwneud y joke na, chos o'n i'n gwneud joke na'n tini, ac oedd o'n mynd lawr yna.
Mae nhw fatha, reit, haich di sad, fel Iestyn, mae fatha IKEA shelves ar ei benni. Ti'n just gallu push iddo fo. O, mae o mor drwm. Suspension of disbelief. Can you try to get up for me? I can try. So try. Man in Texas. So maen nhw'n mynd nôl i'r car, ond na, mae'r mab wedi dyflannu. Yn y teeny tiny shopping centre ma, mae'r mab wedi mynd nôl fewn i achub taid rwy'n. A rhywsut, mi wedi endio fyny o dan eto mwy o IKEA shelves. Mwy o IKEA shelves. So, a mae y Casper Van Dien yn cerdded rownd y shopping centre rybys ma'n mynd, have you seen my son? Have you seen my son? Have you seen my son? Ac yn i fel... Hwna'n gret, oedd e. Pwy ffwc wyt ti? Pwy ffwc... Be oedd y gret? Da munud y gynt, oedd e, have you seen my daughter? A oedd pob yn mynd oedd e, pwy ffwc wyt ti? A wedyn pan mae'n mynd ar ei fab o, pan ei fab o, mae'n mynd, he's about this tall, red hair. Haven't you just been here? And he's just fel, have you lost another one? For a girl. Mae'r taid, ond dwi yn licio, mae'r sgwennu gyd yn trio neud ni feddwl bod y plant, mae'r plant ma'n heroes. Be sy'n ffynnu ydi, right, pan maen nhw'n gadael, a mae wedi bod yn trio achub y taid ma, mae'r taid ma'n ffain, a mae'r taid ma'n trio achub fo, a wedyn mae'r taid bron yn cwmpo drosodd, wrth i ddengyd allan yno, mae'n shit, taid, god. A wedyn, mae gen ti'r hero moment, obviously, ond fo'n cario... A slow-mo hero moment, oedd o'n just yn briliant. A slow-mo hero moment o cario a bachgen ma sydd yn ffain. Confused efo'r ferch oedd di cael jumper y mab yn ista ar y llawr mewn heatwave. Ond na, oedd hi mewn sioc, yes. Dwi'n dallt hynna, ond oedd o just yn edrach yn wrong fod oedd hi troedfad i ffwrdd wrth y wal yn ista, yn hydrach na ista yn elfbyn y wal. Heriol. Oedd o'n gyd yn teimlo mor... A be oedd y gret oedd obviously wedi cael i'r director di dweud, alright, you need to act shocked. Oedd okay. Ac oedd hi'n mwysio be i wneud. Oli oedd hi just yn gorau eistedd na'n lle trio'r ffeindio ffordd i redag mewn certain direction. A wedyn, mae gen ti... O be oedd y gret oedd fel oedd nhw'n cyrraedd yr môl. So oedd y Twister yma di bod. A oedd hwn yn fatha rhyw scalpel o Twister. Oedd just di difrodi y môl ma. Specific. A be oedd y gret oedd y kid bach yn mynd oedd mae char i'n fanna. A ti'n gweld yn y cefndir. Ceir yn ffain. Mae ceir gyd yn ffain. Ceir yn ffain. Mae America'n caru ceir, so mae Twisters America hefyd yn caru ceir. Public transport ar llaw arall fel trains. Fuck em. Fuck em all. Dwi'n ail-wylio hwn as we speak. Dwi'n scrollio trwy fo. So dyna pan fi'n dawa. Mae gen ti'r bitchy producer. A mae hi'n... Mae'r bitchy TV producer yn... mae gen i hi'r acen amazing. Achos mae hi'n dod o Texas. A dwi'n siŵr bod yna bobl o Texas yn siarad fel hyn, ond mae hi'n swnio fel very bad stereotype. Mae hi'n swnio fatha rwy'n reid yr acen ymlaen. Mae hi'n mynd allan i trio neu phone call. A beth sy'n gret ydi, mae'n cytio am ryw reswm i tight shot ar sgrin y ffôn. A mae'n full signal. A mae'n deud no signal. Good job, graphic designer. Good job. Mae nhw'n trio neud VFX person 3. Mae nhw'n trio neud fatha rhyw Aaron Sorkin the newsroom-esque fatha Pab o gweiddi. Gweiddi pethau. Wedyn mae'r twati weatherman yn dweud, da ni'n mynd allan i'r field i wneud reports. A ti fatha, alright, okay. Mae'r rhaid ni siarad am marwolaeth Logan. There's a Pulitzer coming. Mae'r rhaid ni siarad am marwolaeth Logan. Right. Mae just yn... Be oedd o'r t-shirt a fucking cameraman? Dwi'n gwybod. Okay, so the cameraman... Sgynny'n self-preservation instinct o gwbl. So mae'r cameraman yn mynd... hefyd... Dwi'n meddwl, y cameraman di cael der i wisgo'r t-shirt yna. So mae'r t-shirt yn edrych fel t-shirt Nadolig. Oedd yn edrych fel t-shirt Nadolig oedd wedi darlunio gan plentyn 4 oed. Bosib, Dyna ddo. A fod o'n i'n dychmygu rhyw t-shirt gyn rwy'n... Oedd y Basquiat neu rhywbeth. Rhyw band obscure grunge o'r 90s neu rhywbeth. Mae o fatha pan ti'n prynu tywal o dy ysgol di. O'r ysgol. Mae'r plant i gyd di wneud trio sgoen ar yna. A wedyn ges i row. A wan, da ni di goffa wneud emergency order.
O, ti yn? O'n i yn licio nhw, o'n i'n meddwl o'n i'n griw ag yn glyfar. O teulu ni... Bynnag ddoth i fyny efo'r syniad, o'n i'n meddwl, da iawn. O teulu ni byth yn prynu nhw o gwbl. O mam a dad yn gwrth o'n prynu nhw. Just negas allan i'r person oedd wedi fyny fo'r syniad yna. Fucking genius. Great idea. So, marwolaeth, please siaradwch am marwolaeth Logan the Weatherman. So, mae nhw'n ffigur allan bod Mae'r mynd tuag at... Mae'r storm yn mynd... Mae'r F6 yn mynd tuag at... a cofiwch, da ni dod i wybod yn y foreshadowing yn gynt bod mae'r F6 It's like a nuke. Like a nuke. Okay, right. And it's heading towards the power plant. It's heading towards the power plant. So, mae'r... That's where we're going. Mae'r weatherman yn penderfynu bod yn mynd i neud remote o'r power station. Gret. A ben y power station. A peth i, mae pob... Mae'n teimlo fatha oedd y boi sy'n gweithio yn y power station gyd yn redag i ffwr. A ni'n teimlo fatha, oedd nhw am trinu fatha cartwheels, neu oedd nhw am fatha ni dance routine. Hwnnw oedd y vibe o'n redag i ffwr. A mae nhw'n cyrraedd, a mae'r cameraman yn mynd fatha... peth, dyna ddylen ni ddim bod yma fath o peth. A mae'n mynd fatha, Gryda, dwi'n mynd i wneud hyn. A os ti isio gweithio yn y diwydiant yma byth eto, then ti'n mynd i wneud o efo fi. A ti fatha... Cameraman yn gwybod iawn bydd am siarad oedd y cameraman yn edrych ar y map yn dweud, os da ni'n mynd ar y highway yma fyma, da ni'n mynd i cael shot o'r ochr o'r road. Ei teibio. A fatha, Pulitzer. A fydda, no... Head on! So, be sy'n heriol genna i ydy bod pob cameraman, bod y ffordd maen nhw'n stylio camera operators mewn stuff. Fucking wasgod y baseball hat. Bob peth, wasgod y baseball hat. Anyway, so, marwolaeth, Logan. So maen nhw'n ganol wneud live broadcast. Yn deud rhywbeth fel, mae pob peth yn fine. Mae o'n troi ffwrdd o'r power station. A wedyn... Os da chi ddim yn gwylio'r ffilm, de, os da chi ddim yn actually gwylio, mae werth edrych ar just ar y clip. IMDb just image files. Ac mae just comp... Y shot. Ohono fo, y boi... Mae tia awr a 10 munud fewn. Mae o'n sefyll yna o flaen o. Awr a 6. Mae just... Dwi'n dallt bod gwylio yn gallu fod off yn ganol storm ac gwylio yn gallu edrych yn weird, ond... 2012, cofia. Mae'n edrych fatha green screen. 2012. So mae'r... Hilarious. Mae nhw'n pwynt... So mae'r cameraman yn pwyntio tuag at y thing yn dweud... Mae'r new yn y studio yn gweld hwn yn mynd otha... oh my god, mae'r storm dod tuag ata chdi. Mae'r cameraman yn dweud... So mae'n live ar TV. Mae'r storm yn pigo fyny shipping containers. Taflu nhw. Ac eto, fatha... Mae nhw'n pwyntio ac yn edrych ar hwnna fatha 5 eiliad llawn. Just yn gwachad y thing mae'n dod tuag ata nhw. Okay, so... Dim ymdrech i symud o gwbl. Mae shot amazing. Mae'r shipping container yn dod tuag at y boi ma. Mae o'n mynd... mae'n obviously shipping container. So, obviously shipping container. A di'n neud dim reaction. Dim o gwbl. A mae'n edrych. So, gyd yn ei gweld wedi cefno. A wedyn, 2 eiliad cyn iddo fo hitio, mae'n mynd... Does a ddim... Dyn nhw'n symud. Ti'n cofio'r Marvel things na lle oedd... Be di enw hi... Mary Elizabeth Winstead Olsen Pain di'r Olsen Mary Scarlet Witch so mae'r actores yn mynd I feel awful because they just told me to look somber, you know, there'll be lots of like sadness and things, just look sad out a window, and then I look at the final film and it's destruction on an epic scale, and I'm just not playing that. And I'm not playing that at all. I'm just like, that's really sad. Di hi ddim yn mynd, shit! A mae'n union rhywun peth, mae'n obviously deud y boi ma, dim byd yn digwydd, shipping container, wah! Here it comes. A beth sy'n gret ydy wedyn, mae'r
Mae nhw'n y studio, mae'r producer lady, mae hi'n fatha yn crio. Oh, no. A beth nhw hi, Addison, sef y presenter, hero mam. Hero mam, yn dweud, it's not your fault. Well, fel cynrychydd. Ie, a wedyn... A dim ond dweud fatha, da ni'n mynd i... da ni am... Haid i fi beth dwi'n gorau neud. Haid i pawb mynd i'r shelter. Oce, gret. Ac... Beth sy'n gret ydy hefyd ydy, mae'n fatha... Mae'n ddynas di bod, a hyd yn un sy'n disgwyl babi. So, mae na Chekhov's babi fan hyn. Chekhov's babi, reit, dyna ni di fel, na Chekhov's babi, fama, oce. A so, mae nhw di gyrru hi, mae hi ar fi'n mynd ar maternity, a mae hi'n, a mae nhw gyrru hi lawr i'r storage room i ffidio'r CB radio. It's like a smartphone, but... Ond, mae'r storage room fatha grombil y ddiar. Mae nhw'n gwneud i lawr fatha rhyw 6 neu 7 set o grisia, lawr corridor, trwy cage, heibio'r Ark of the Covenant, lawr pasio... Oh my god, yeah. 6 or 7 Circle of Hell. Mae'n edrych o IKEA warehouse. Yeah. Ag... So ddim byd arall yn cael ei ddinistrio yn y lle ma, ond mae'r basement yn collapsio. Ond mae o fatha... Mae'n crynu, a wedyn mae'n creu sparks sydd yn setio off... Cemegion peryglus. Sydd yn setio yr bin sy'n llawn o oily rags, sydd yn dal tân, sydd yn ignitio'r fuel tank sy'n creu tân. A mae hero yn cyrraedd i achub i raigo, ac... dyn nhw wedi gweld i raigo na'r merch ma sy'n feichiog, a mae o a'r merch yn mynd i lawr mae'r ferch yn ffain, hollol ffain, like, ti eisiau dod i dad, so ni'n licio dod hefo ti i'r lle really peryglus ma, a mae o just yn meddwl fel cool, fine cool. A mae gen nhw un respirator, a mae hero mam di ffindio'r dynas beichiog, a mae nhw fatha, dwi'n methu cerdded, pam? A beth sy'n gret di, mae hero mam gwisgo heels i trwy'r amser. Mae'n codi fatha girders mewn cronfacha. Oh my god. A fatha... So, mae Chekhov's babi... Ti just fel, di babi mynd i ddod? Di babi ddim actually yn dod. Does dim bod, cos bysa hwnna'n ddryd. Bysa rhaid i gael baby actor wedyn. So, ma nhw ffindio hi, a ma nhw roed CPR iddi hi, cael hi... Beth ydi... Os mae'r mam di... Mae'n chael yn y mam dwi'n... Mae'n broblem efo'r babi fanna, mae'n broblem fanna. Ond, ti wedyn yn mynd o, maen nhw'n just cario hi allan yn ar y deg. Mae'r mam yn champion, a mae pob dim yn gret. A beth sy'n wych wedyn ydi, mae'r mam wedi bod yn adlu mwg o'r tân. So mae hi'n mynd i sbyty. Mae hi'n hero mam. Mae hi'n hero mam. Di anfa smocio. So mae hi'n just yn mynd allan ac yn snogio fatha dwn i be. Right. Gai! Casper fan hero. O flaen i plant nhw. A beth sy'n gret ydy? Dim just hynna. The whole diweddglo'r ffilm ma. Mae nhw'n cymryd y thing Shakespearean ma o fynd, hey, ti'n be, it's a comedy, gyn i gorffen gyda dawns, a everybody gets together, a ti fel, na, mae'r person yma, cyfarwyddwr yn obsessed efo fucking tongue-tangling. Mae o'n, just, gratuitous, disgusting, masio gwyneba, a ti'n teimlo fatha, unearned, o gwbl, unearned, a mae'r diwedd, a mae'n tops off. Mae pawb mewn bikinis ar y diwedd. Mae'r bikinis, a mae pawb jyst yn snogio.
A beth sy'n... Mab a'r merch, y ci a'r cath. Mae'n grindio o flaen y plant nhw. A ti disgwyl fatha, mae'r hero di bod yn mynd on ac on amdan climate change. So ti disgwyl fysa na rhyw negas yn y diwedd fatha, rhywbeth somber fatha, well, maybe now people will take climate change more seriously. Dwi'n mynd sut oedden nhw wedi penderfynu, ond fod oedden nhw wedi cyrraedd y tŷ, fod nhw'n meddwl, mae gyd dros oedd hwn. Gret. O ie, mae popeth yn ffain. Da ni wedi cyrraedd F6, na ni? Dos am Sam byd arall yn mynd i ddod wan. Sam un tornado arall yn mynd i ddod wan. Mae'n iawn wan. Mae'r ffaith mae pawb yn tops off. Dwi'n gwybod bod nhw'n Texas ar efer. Ond maen nhw gyd yn y pwll a dweud, Nadolig llawn, lovely. Ond mae'r fel... A wedyn mae'n just... Mae'n actually troi yna fi. Be oedd y cwestiwn mwyaf yn fyna wan? Be oedd y cwestiwn mwyaf yn y sîn ola? Cwestiwn mwyaf yn y sîn ola di... Mwyaf. O, lle oedd y ci? Na, ci. Oedd y ci ddangos fyny. Oedd y ci troi fyny. Na, just... Lle oedd 9? Lle oedd 9, ie. O na 9? Oedd. Ti mam... Ti mam di oedd hwnna? Chys gafodd... I'm taking the kids to your mother's house. Naci, hwnna di ti nhw, chys o'ch ti gweld o gyn ti'r nativity scene tu allan, hwnna oedd yr unig peth oedd y sefyll tu allan. Dwi'n meddwl... I'm taking... Na, dwi'n meddwl ti 9 o hwnna. So'r last scene... So the ci di rhedag rownd y holl... Holl ddinas i gyd, a di dod nôl adra. So'r last scene ydi, mae'n panio fyny'r tŷ, a mae'r tŷ yn sgrwd, achos mae'r tŷ wedi cael ei hanner dinistrio gan tornadoes, a of course maen nhw wedi compio coeden dolig fewn i'r living room window, mwyn deud, hey, this is the joke, ti'n dall. A wedyn, mae'r Christmas in LA am ryw reswm. Nes i weld da ni wedi cael y T9 fan. Ond eto... Ond oedd 9 im dangos fyny. O hwnna, ond eto, wedyn, mae'r teulu... Mae'r teulu newydd oroesi rhywbeth hollol ofnadwy. Mae burgers nhw'n ofnadwy hefyd. Mae nhw'n cael barbecue ma, fo burgers ffacin amrwd. A sgyn Casper Van Hero ddim sens o sydd i barbecue o gwbl. Na, just barbecue o fo'i hun. A wedyn, a dyn, dos a ddim fath rhyw... Be lle ddylio fod i orffan oedd, fatha, y merch yn deud, yn edrych ar yr difrod mae gyd, yn mynd fatha... Maybe now people will listen to you. Yes, climate change is a big deal. A wedyn fatha fade to black. A fatha beth yno fo? Yr volcano yn LA. O ie, yn mynd. Yn mynd fatha sgwennu ar y diwedd o'n dweud, since 20, tornadoes have increased, we need to take climate change. So rhywbeth mae Bim actually wedi cael softcore porn. Oh my god, oedd o yn softcore porn. Sorry, oedd o di really rhoi fi... achos oedd o really di neud fi teimlo bach yn fel icky. Amdano fo. Oedd y ffilm yma, boys. Oh, wow. Good, bad film, bad film. Ffilm o'ch chi'n licio. Shit. Ond oedd ti di joio watch it o. Fucking hell, oedd chwerthu'n drwyddo fo. Ond bod, nath chi bigo fyny ar y basic errors VFX, do? Do. So, y basics... Na, please, cyrra ni trwy'r. Just fatha y shots na lle ti'n edrych fyny ar y deilad yn newyddion ar dan, a mae'r mwg yn gadael yr adeilad, ond os ti'n edrych ar y mwg, ti'n meddwl fatha, mae hwn edrych ar mwg os chdi dreu canwyll allan, a rwy'n just di reid o ar ben y deilad, so mae'r scale yn hollol wrong, a wedyn mae gen ti'r tân arall hefyd, fatha tân sa chdi neud tan sa chdi neud mewn bwcad neu rhywbeth, a wedyn maen nhw wedi reid o dros dinas cyfa, a ti'n dweud, di'r scale hwnna cweit yn iawn, mae rhai chdi gael scale y stwff ma'n iawn, ond bechod ar y 4 person, a ti'n gorau neud yr holl shots trwy'r ffilm. Y ffordd mae'r Twister yn codi'r tren ac fatha bod yn half-hearted just fel, okay, suppose. I
honest, o hwnna ffocin lot o waith I 4 person dweud. Oh my god, oedd so peth ydy beth ti'n neud ydy, ti'n gwybod o'n 4 person gyn ti, then paid a trio neud y stwff sy'n really fucking cymlath. Ie, ond holl pwynt y ffilm, Bryn, ydy bod o am tornadoes. Ie, so beth ti'n neud ydy, ti'n canolbwyntio ar y pobol ac yn dangos nhw. Ti'n trio mynd am yr vignettes bach ma. Un o'n nhw di gweithio ar ffilms fatha wedyn, fatha San Andreas, efo The Rock yn actio yn hwnna, yndi. Sharknado 5 fatha mynd I neud wedyn hefyd. So, ti'n gwybod, Sharknado 5? Mae'r actorion, unwaith ti'n mynd I fewn i'r IMDb, yr actorion a'r criw, mae o'n mind-boggling am fod y ferch y teulu, dwi'n newid fod yn gwylio hi ar White Lotus Season 2. A mae'n really da arno fo. Hayley Lou Richardson. Pwy di hi? Hi di assistant yr fucking mental case millionaire ddynas sydd yn efo. Pan maen nhw'n yr Eidal, ia? I don't need them. Oh, hold on. Dwi di gwatcha Season 2? Pa'n di Season 2? Na, just yr un lle maen nhw'n Hawaii. Na. Yeah. So, Season 2, mae hi yn hwnna. Ac wedyn mae gen ti y ferch, yr un oedd efo hi yn y shopping mall, oedd hi yn gyson yn Home and Away wedyn am 327 pennod o 2013 I 2016. So, eith hi nôl I Australia ta, achos o'n i'n gweld bod I diw Maggie yn Australia, neu di gen i'n Australia, ia. Nath I probably trio, yn gath I gynnig fatha, ti isio rôl constant yn Home and Away. I mean, so ti yn. So, dwi'n teimlo bod hwn yn... Ond gyd ti hefyd yr basics o film editing yn efo hefyd, chos mae'n un shot lle mae hero yn mutio'r teledu o'r tu blaen, a wedyn ti'n cytio wedyn i'r shots o'r ochr, a mae'n mutio'r teledu eto. Ac ti'n fatha, mae'n just y basics. Os o ti'n deud I fi yna... film project students coleg oedd hwn. Yeah. Wyt ti wedi darllen IMDb yr actual director? Na, ddo. Oh! Sullivan was diagnosed with a severe hearing loss as a child. Right. With the assistance of hearing aids, he speaks and reads lips fluently. He often expresses personal challenges and journeys in his work. It's okay. Is this a personal challenging journey? Mae'r Twister ydi... Yeah. Mae'r Twister yn metaphor. Yndi, mae'r Twister gorau bod yn metaphor. Mae o di neud gymaint o ffilms fatha director ag fel producer mwyaf wedyn. So, be di highlights? Mae o di neud lot o Christmas movies, okay? Okay. Loads of Christmas movies. Okay, director, Christmas movie. Silent Night, Fatal Night. Okay, great. Di neud Blending Christmas. Okay. A Picture Perfect Holiday. Right. Mummy's Deadly Con Artist. Christmas for Mary. A Royal Christmas Engagement. Oh, yes. Stalked by My Teacher. Oh, wow. A maen nhw gyd yn hitio'r marc o average o... 3.5? Na, 5 o gwmpas 4.7 I fyny at 6.1. Oh, hei, da iawn. So mae o'n consistent. Right. Ond wedyn mae gen I fo producing credentials massive, ti'n bod? Oh, okay. Mae o'n neud dwi'n faint o ffilms y flwyddyn. Mae'n neud 10 y flwyddyn. Right. Wow. Unbelievable. Okay, well, mwy na da ni'n neud. Deaf, Dumb and Blind Kid. Sure, completely mean film. Just problemau cliw. Ond dydy hwnna ddim yn neud o'n gyfarwyddwr gwael neu gwell. Mae just yn digwydd bod yn ffodus yn gyfarwyddwr eitha gwael. Os gynnu o'n cygad, eich fod o'n methu clywed, ond sgynnu o'n fideo methu ffocin gweld. Yes, Dyn! Dwi'n cedi fy sgynnu hwnna. Na, peth ydi... Mae'n hwyl I watcha di beth da ni'n neud o fama.
Mae o, ond... Dio ddim yn ffilm hwylus I watchad. Na, dwi'n cedi bod o'n Ond fod, funny. os wyt ti'n mynd I fewn iddo fo yn y meddylfryd yna, ti'n mynd cael dy siomi na dega yn y ffilm, lle o'n i'n meddwl, ydyn nhw wedi trio ffilmio rhai darna hwn, fatha Naked Gun ag Airplane, yn y steil yna, am fod, o'ch ti jyst yn cael y vibe yna o'r wrtho fo, fatha, mae pawb yn gwybod fo hwn yn shit, let's do it, play it for shit. Dwi'n mynd teimlo bod nhw yn mynd fewn. Ti'n rhoi gormod o glod iddyn nhw. Wait. Anyway, grandwch, mae gen i ni... Ond I ateb dy gwestiwn di. Os ti eisiau rhywbeth hwylus I watchad, a ti eisiau ffilm I mwynhau, dy ddim yn hwn. Os ti eisiau watchad ffilm sydd I cymryd y pes allan yno fo, a I enjoy, chys bod ti'n enjoy a gwachad ffilms gwael, definitely, absolutely gwachad. Da ni eisiau awgrymu, all good vibes, just good vibes. Da ni eisiau awgrymu pethau da, pethau good, pethau da dros y flwyddyn, pethau da dros y mis diwetha. Nadolig ydy hi rwan. Mae'n dod yn amser I ni gasglu at yn gilydd, checio blanced dros yn coesau ni, sticio lle tan ffug ar y teli na. Dwi'n licio'r 4K 10 hour ar YouTube, but your mileage may vary. A eistedd lawr, a darllen rhywbeth, chwarae rhywbeth, gwylio rhywbeth. Be sgynnych chi, guys, I awgrymu dros y gwyliau I ni gyd chilio allan, joio tan y flwyddyn newydd? Gwan. Wel, dwi di dechrau gwylio Lessons in Chemistry. Dach chi di clywed am hwnnw? Dwi di clywed amdano fo. Dwi'n clywed bod y llyfr yn arbennig. Dwi'n gwybod dim byd amdano fo. Wel, apparently mae pawb yn deud, fatha, dwi heb di darllen y llyfr, mae yna lot o bobl allan yn deud, mae llyfr di fucking amazing. Series I'm hanner cystal, ond pawb sydd just di gweld y series, mae'n, wow, mae'r series mae'n amazing. Ag mae 3 penod I fewn ydw I, ag mae'n amazing. Mae Brie Larson yn superb yn efo. Be di'r stori, neu be di'r syniad? Y plot point ydy, ti'n dechrau efo golygfa, efo Brie Larson yn cerdded fewn I studio teledu ag mynd yn live ar teledu yn dysgu pobl sydd I coginio. A wedyn ti'n yn neidio nôl I hi yn mewn rhyw brifysgol, wel, fatha yn fod yn cemegydd yn yr ysgol yna ag yn trio dod I fyny efo pethau newydd, a mae hi yn dod yn gyfeillgar efo un o'r dynion sy'n gemegydd. So mae gen ti'r, yn yr un cyfnod a Mad Men mewn ffordd lle mae gen ti, mae merchaid, mae gyd yn cael ei sathru dros. Oherwydd y merchaid ydy'r secretaries ag yr dynion di'r cemegydd, a mae hi'n dweud, no, I'm a chemist. What are you on about? I'm not a secretary. Type another thing. Ag, mae di cael ei wneud y dda. Waw, mae'n really di cael ei wneud y dda. Mor... Ti wastad yn teimlo sympathetic efo hi. Dwi wastad yn teimlo fel unrhyw beth dwi'n gwylio efo hi yn efo. Dwi wastad yn mynd I kind of fod eisiau cymryd I ochr hi. Ond cofio, mi nath I seinio fyny I wneud Fast 10. Dim syniad. Dwi'n mynd gwybod. Dwi'n Fast 10. Mae hi'n Fast 10. So Lessons in Chemistry, Apple TV Plus? Ie, dwi 3 penod fewn a mae yna 8 penod. So... Dwi di cyrraedd certain points sydd efo lot o spoilers yn efo. Digon teg, nhw'n I ddim. Ond ti'n gwybod lle mae hi yn mynd, mae hi, y person yma sydd yn cyflwyno sydd I goginio mewn ffordd scientific. Mae hi efo rhyw ffordd, dwi'n gwybod os na autistic neu rhywbeth, lle mae hi'n specific am bob dim, a bob dim yn controlled ac yn systematic. Fel spectrum meddylfryd, falle. Yndi. Ond mae o yn yr byd na lle ffordd nes I ddisgrifio fo neithiwr oedd fod yr byd mae Trump yn trio cael yn ôl I lle maen nhw'n meddwl fod y 50s yn glowing, yn shiny a dos am byd drwg amdano fo ac fod o I gyd dos am sbwriel ar y llawr. So mae o'n real make-believe 50s lle mae'r gwair I gyd yn berffaith Mae ceir I gyd yn sgleiniog. Pleasantville kind of. Ie, teip hynna o beth, de. Tybod.
So mae o'n neis i wylio o ran y cinematography a bob dim fel na, oherwydd mae o i gyd yn really neis i edrych arno fo, fod na rei o lygfeidd arno fo sydd yn anodd i wylio. Bryn, achos ni flicio nôl o lle pawb fynd rownd efo beth sgennyn nhw. Be gen ti, Bryn? Wel, o'n i wedi bod yn edrych ar restr o'r ffilms sydd wedi bod yn gweld yn ddiweddar. Ac, allai'n really neud lot i dy briefing di. So, dwi wedi gweld yn ddiweddar wan ers tro dwytha Napoleon. Waw, do. Yn y teeny tiny cinema lleol? Y teeny tiny cinema lleol. Did you have CGI in it, Bryn? Wel, na. Da ni wedi roed yn ei siarad am dim CGI o gwbl, oedd ddim CGI. Nath beth enw fo, Ridley Scott lladd 3 miliwn o bobl i ffilmio. Faint o geffyla? Countless gormod o'n nhw. Nath o actually gwario biliyna ar biliyna ar biliyna i creu y ffilmau efo ddim CGI. I creu actual rhyfel. A nath actually cael, a hwnna'n y peth, nath syni lot o bobl, nath o actually gorfod adeiladu Moscow yn Poland mwyn gallu ffilmio y golygfeydd yn Moscow. Link yn y disgrifiad i'r fideo sydd yn esbonio brilliant channel. Be di enw'r channel, Iest? There we go. The name is The Movie Rabbit Hole. Mae o'n brilliant yn mynd lawr. Why no CGI is actually hidden CGI. Invisible CGI, that's it. Wedyn... in the show notes. Maestro. So mae Napoleon yn debyg oedd, dwi'n meddwl, dod i Apple TV cyn bo hir. Maestro, sef ffilm mwy diweddar Bradley Cooper, lle mi o yn chwarae Leonard Bernstein, cyfarwyddwr clasurol Americanaidd. Mi o efo Carey Mulligan, a'i fywyd o... a ti'n gweld, really, dylanwad mi o di gael ar musicals, ar cerddoriaeth yn America, balli, a'i fywyd hynod o gymlath oedd gynno fo, ac y cariad oedd gynno fo o at i raig a'r teulu nath o greu. Diddorol. Nes i fwynhau hwnna, oedd hwnna'n andros o ffilm da, ni'n meddwl, mae'n dod i Netflix. Nes i wylio'r... Beth yna feto, Bryn? Maestro. Cerddoriaeth anhygol, ond mae'n gyn Bernstein, mae'n olai. Airplane, nes i wylio Airplane ac Airplane 2. Great. Oedd o'n dan beth ddigwyddodd yn Chicago? Oedd. A beth ydi Sioned? A beth ddigwyddodd dros Macho Grande? Siarad am Macho Grande. Ti dros Macho Grande? Ti'n totally dros Macho Grande. Mae'n gret o ffilm. Nes i efo gwylio Eileen. So hwnna'n... Eileen? The Pobl y Cwm story? Yeah, the Pobl y Cwm story, yeah. Weirdly am Derek o Pobl y Cwm. Whoa, cool. Na, so di setio yn dwi eisiau dweud 60 yn Massachusetts, lle mae'r merch ifanc yn cwrdd a psychologist newydd sy'n gweithio yn y carchar, a mae'r merch ma'n, mae hi'n mawsi ac yn eitha byw yn cysgod i thad hi sydd yn ddim yn berson neis o gwbl, a mae'r psychologist newydd yn y carchar lle mae hi'n gweithio yn cael chwarae gyn Anne Hathaway, a mae hi'n fatha really lively ac yn fatha hwnna, mae'r stori mynd atha noir-y kind of thing. Mae'n diddorol i watchad, dio ddim yn mynd i olio byd o'r nosgw yna. Saltburn. Oh god, swnio'n bonkers. Blyminac. Gyd si Barry Keegan a Jacob Elordi. Wow. Andros y ffilm
andros o ffilm. Visuals anhygol. Mae gen ti Rosamund Pike a Richard E. Grant yn efo. Wff. A mynd just yn... really just gwachio. Oedd ti'n methu hyd yn oed, cos ar y text dwi'n cofio that ti just fel... A ddoedd ddim actual esboniad. Fatha... Mae'n sort semi-spoilery, ond mae o'n Talented Mr. Ripley meets Call Me By Your Name. Nice. Meets... Hefo Barry Keoghan. Ia. A wedyn nes i wylio hefyd chos oedd y ffilm cinema lleol yn neud o, ond yn y cinema tra'n yfad mulled wine ac a mince pie, The Muppets Christmas Carol. Wel, ti di ennill dolyg? Ac da iawn. Yn 100% o dolyg. Fucking hygol. Yr unig sour note oedd hwn oedd y fersiwn llawn lle oedd nhw di roed y can... yr yw gan yn ôl, ie. Ie, dweud y gan yn ôl. Love We've Lost, neu rhywbeth, dwi'n meddwl, ti'n ymwneud. Ie. Am ni hwnna ta? So, yn y Ghost of Christmas Past, lle mae Scrooge a'i gariad yn gwahanu. So, yn y fersiwn greiddiol, mi o'n y gan y fanna oedd hi'n canu. A wedyn oedd Michael Caine yn canu efo hi. Yn anffodus, di Michael Caine ddim really'n canwr. So, ddo'n really methu canu fo'n iawn. Dwi'n siŵr dwi wedi gweld y fersiwn yna. Mae'n debyg. So, dwi'n meddwl gafodd i'r rhyddhau fel extra ar y DVD, a dwi'n meddwl bod y fersiwn ar Disney Plus. Gynnau gôn o fo yn canu yn drist. Ie, hwnna dio. So hwnna, fersiwn yna oedd o, ond oedd o gymaint o hwyl, ysyn efo meti fi sy'n byw lleol, a oedd o'n i gyd just yn giglan fatha lempos. Yr unig amser dwi actually heb di meindio bod yna blentyn tu ôl i ni, ac oedd o yn mynd bob hyn a hyn pan mae'n y ghost newydd yn dod. That's a scary ghost. That's not a scary ghost. That's the scariest ghost. Mae gen ti cinema amazing. Mae updates Bryn o'r cinema yn delightful. So dyna fo'r ffilms dwi wedi bod yn neud ers yr i fynd dwytha. Brilliant. O ran pethau awgrymu dros y gwyliau, dwi'n teimlo dyle bobl fod yn chwarae lot o games efo'i gilydd. Dwi'n trio... be dwi wedi bod yn teipio? Dwi wedi bod yn teipio stuff yn un? Byth Monopoly. Na. O'n i'n... gynnau lle mae... Fictionary on the iPad. Well, obviously Switch. Dyn ni heb chwarae fo eto, ond mae Sean Corn yn mynd i fod yn dod â Super Mario Wonder i ti ni. So'r gobaith ydy bod ni'n mynd i gael massive amounts o family gaming, achos nath ni gael gymaint o hwyl yn chwarae Super Mario 3D World hefo'n gilydd fel teulu, ond just excited bod i gael hwnna, so gobeithio bod hwnna'n dod wedyn. Ond mae'r rhaid i fi ddeud cyn diwedd y show ma, bod fi wedi cael absolute gwledd, yr rhaglen orau dwi wedi gwachod Lenny, swn i'n syni, ydy Blue Eye Samurai ar Netflix. Good God. A mae o werth tan ni sgrifio am fis, just talwch eich $4.99 neu whatever ydi o, watchach efo ads be fynnach chi'n goffa wneud. Mae'r celf story writing hwnna oh my God, gwachod y trailer, mae'n spectacular. Dwi wedi gweld hwnna fatha erthigol yn dod i fyny fatha best art ever. Mae o'n gobsmacking. So chi'n gwybod yn Japan maen nhw'n gwneud pob peth y gorau posib, right? Details. Ond mae hwn yn... Dwi'n credu... Dwi ddim di neud lot o ymchylfyn yn ddo, achos dwi'n eisiau spoilio fo, achos dwi ddim di gwachod y gyfres i gyd, a dwi'n neud o fel... Mae fel bita chocolate. Oh my God, mae'n spectacularly 18. A dwi'n gwybod, achos o'n i di reifio amdano fo rhywbeth, llew fel, mae'n rach yn gwybod, ac o'n i fel, na. Mae hwn yn hard, ddim yn addas. Achos maen nhw'n watched y stuff mae'r Crunchyroll sy'n fel 14 plus, neu whatever. A mae'n, okay. Ond mae yna loads o sex yn hwn, mae yna loads o noethni, mae yna absolute brutal executions yn yma. Ond mae o'i gyd mor brydferth,
Mae pob peth yn fo yn wledd i'r llygad. So dwi'n mynd i wneud yr ymchwil, ond lot o Asian Americans sydd yn neud o, so mae o definitely o perspective American, ond mae enaid y peth mor Siapaneaidd, a mae gyd yn, ydyw gosod yn Japan, ond mae o'n really amlygu. Mae fel bod ti'n edrych yn efo o'r tu allan, mae'n amlygu'r fel be sy'n neud diwylliant Japan mor, achos maen nhw mor yn y cyfnod Edo mas o fel 200 mlynedd yn ôl, oedden nhw'n, mae popeth mor insular, a mae pwer yr ruling class, military class ma yn absolute, a dyna di sut mae diwylliant Japan wedi datblygu, ydy ti'n goffa bod yn collectivist achos oedd pob punishment yn collective punishment, oedd y ti'n byw o marw gyda bydd standing ti yn y pentre, ti'n gor'o bod yn rigid efo hwnna, a mae'r person Blue Eye Samurai ma nhw actually yn biracial, so mae di'n gwyn o'i ted nhw, a dwi'n actively iwsio pronouns nhw cos dwi ddim yn gwybod. Mae'r stori God, mae'n chi watch it, a dwi'n gwybod bod ar Netflix, a dwi'n gwybod bod yna costio pres, ond dwi'n teiri, mae'n werth o am fis. Netflix, da ni'n cael i'r teulu dolig ma. A fod da ni'n meddwl fo. Mae o... dwi'n gwybod... watcho fo cyn watcho do hefo... Na. Dwi di bod yn watchad Invincible efo cynnan. Dwi'n gwybod beth di hwnna'n... Oh my god. Yndi. Beth yw, animeiddio neu? Animeiddio, Saturday afternoon style animation, ond mae superheroes ma. Oh, The Boys, fatha beth. Fatha The Boys, ond animation, ag mae'r killings yn efo yn mental. Okay. Checio'r rhain allan. Ond mae sleisio rwy'n yn ei hanner yn beautiful yn hwn. Mae pob peth yn... Ti'n gwybod pan mae rhywbeth yn cael ei wneud gyda manylder a sylw ac amser. Oh my god, allai ddim ymlaen digon, a mae'r stories, god, mae penod 5, right? Mae yna un pen, like, hyd yn oed os ti mond eisiau gwachod un penod ono fo, right? Out of context, po peth fel na. Mae penod 5 officially y penod gorau teli dwi wedi gweld ers blynydde. A dwi ddim yn deud hwnna'n ysgafn. A dydy teli ddim yn, dydy ffilms a stuff ddim yn really effeithio yn y fi gymaint ag oedden nhw. Ond flip and heck, mae hwn wedi, a dwi wedi bod yn actively seifro fo tan bo fi adre ar ben yn hun, a dwi efo drink, a dwi efo snacks o Muji, nes I smasho packet o beautiful Japanese dried strawberries in white chocolate wrth watch it o, ac oedd o just, oh my god, just gwledd, a na gyd gen I ddeud probably am after party fi, achos mae gyd just... Dwi'n trio adio fo'i list fi, ond mae tract.tv ar lawr ar y fyny. What? Yeah. A ti'n... Oh my god, rhaid bod fi wedi gwybod gysgu. Mae mis Rhagfyr yn tyff, a fi'n gwybod, oedd gen ni, dylsyn ni wedi gwneud rundown o'r flwyddyn. Faint o flwyddyn oedd hi, guys? Dwi just yn... mynd I sefyll fyny am fod nes I gynnig fatha, oeddech chdi'n gofyn am rester o pethau I ni wneud top pethau ohono fo. So nes I dweud USB standards gorau. Ac o'n i'n benderfynol o ddeud USB-B. Be di hwnna? Dwi'n yn gwybod be di hwnna. Yr un sy'n mynd I gefn eich printer neu'ch scanner. Waw, pam? Ti'n cael hwnna I fewn yn ffordd iawn bob tro. Bob tro. Dwi'n mond newydd ddechrau cael stuff sydd yn USB-C. Ond pa USB-C ydw? Mae USB-C yn gymleth oherwydd y cyflymder, y data, just I chargio stuff di hwn. Beth sy'n mynd fewn I Kindle fi? So hyn ydy'r problem. So mae'r gyd ti'r connector, so mae gyd ti USB-C,
Mae yna versions gwahanol USB-C, mae yna Thunderbolt, mae gen ti gwahanol versions o Thunderbolt, a mae'r whole thing yn lanas llwyr. Lightning connectors. Yeah. Mae hynna just yn confused. Anyway. A and shit, C and shit, B the boy. Yeah. Lightning cable for Apple devices. Gai gynnig un ffilm arall I bawb I wylio da. Wel, eich na I ddweud dau. Un nes I really mwynhau. Nes I ddisgyn I gysgu ar y first watch. Ond nes I ail-watchad y diwedd. Ond mi o'n I really di blino. Os gyda chi efo plentyn enwedig merch yn eich arddega, mae Are You There, God? It's Me, Margaret yn spectacular. Mae hwnna o werth I wylio. Oce. Dwi'n eisiau dweud gormod amdano fo. Mae'n teimlo fel bod o'n really enwog a bod o'n di bod ymlaen ers erioed. Llyfr oedd hwnna gyntaf. Ie, na beth sy'n i'n meddwl. Mae'n llyfr ers blynyddoedd maith, apparently. Ie, mae'n teimlo fel bod fi'n math o beth sy'n ni wedi gweld yn y llyfrgell yn rysgol. Mae'n y zeitgeist. Ond mae wir. Mond un issue oedd gyda fi efo fo oedd y casting lle o'n i'n teimlo fatha fod y ferch yn y ffilm ddim yn teimlo fatha merch Rachel McAdams. Dwi'n gwybod, o'na rhywbeth amdano fo lle yn fatha, dydy hi yn perthyn. Dwi'n gwybod os na lliwi gwach nhw'n rhywbeth o ddo, o'na rhywbeth yn wrong. Ond fel arall fath o ffilm yn ei gyfanrwydd oedd o'n superb. Judy Bloom, llyfr Judy Bloom o'r 70au. 70au, ie. Ti, mae hynna'n ei sens. A un arall nes I fwynhau, oedd ag yn anisgwyl, yn dangos fod weithiau ti'n gorfod disgwyl blynyddoedd maith cyn gwylio ffilm I really mwynhau nhw, ydy un efo share yn efo, sef Moonstruck. Ie. Lle mae hi, basically, mae hi yn disgu mewn cariad, well, sort of, mae'n cael proposal gyn y boi ma, ac mae hi'n meddwl, ie, iawn, a mae o'n gorau mynd I Sicily I tendio I mam fo sydd yn marw, a mae o'n deud, dos I ffindio brawd fi, da ni heb di siarad ers amser maith, a jyst deitha fod I ddod am fod i'r brodas am fod dwi eisiau fod yn y brodas am fod ni wedi cael ffrau. Mae hi mynd at y fo, a pwy sydd yna, ond Nicolas Cage doing his crazy scene. A mae o di colli I fysedd yn y ffilm ma, ac so gyda fo wooden hand, a mae o'n mynd yn nuts gyda fo'r wooden hand yma, ond mae hi'n disgyn mewn cariad efo Nicolas Cage. Mae o'n gret o chilled, laid back, vibes, yr holl vibes. 3 Days in New York movie amdan perthynas a sut mae idiots y teulu yn cael ymlaen. Mae o'n am fod mae lot o scenes siarad yn efo mewn restaurants, just nôl ymlaen siarad, so mae o fel drama llwyfan mewn ffordd. Ac o'n i'n really mwynhau'r sgript ac y ffordd o'n cael ei actio allan. So, ond dwi really yn cofio fod yn yr 80au lle dwi'n meddwl oedd un o cefndryd fi di roed o mlaen ac yn meddwl, oh my god, mae hwn yn rybys dwi'n mynd o yma ar rhedeg o'na. Ac mae o'n, there's a time and a place, ac mae o'n atgoffa fi o fwy o ryw Woody Allen neu Seinfeld. Ti yn licio dy Seinfeld ar ôl cofio? Ie, mae o'n definitely yn y steil yna. So mae hwnna werth I fel. So ti'n meddwl fan good dros gwyliau fyd? Yndi, mae o'n Christmas movie. Yay! Ar y nodyn yna, dwi yn gobeithio bod coesau Iestyn yn gallu syfeifio rwan bod I stôl o wedi torri. Ti di wneud yn dda iawn, yes. Squats. Dros Nadolig, dyn ni'n really gobeithio fydd pawb ddim yn teimlo'r pwysau bod gennych chi bobl I edrych ar y chwl chi, bobl I fynd at dros gwyliau yma, os na, cofiwch mae yna loads o back issues o'r Haclediad, just sticiwch ni mlaen yn y cefndir, rhowch lle tan ar YouTube.
Be bynnag da chi'n dathlu? Ail ryndo o rhifin 1 holl ffordd trwy 129. Na, mae'n y stuff problematic yn yr fel cant cynta na, dwi'n eitha hyderus. Dwi'n dweud 128 cynta. O, ie. Dim byd problematic episode yma, o gwbl. Mae hwn yn ffain. Na, so dros gwyliau, be bynnag da chi'n dathlu? Da chi'n dathlu Samhain, Hen Galan, Nadolig, Chanukah, Gwyl y Goleuni, be bynnag da chi'n dathlu? Da ni'n gobeithio fyddwch chi yn gweld troad yr diwrnod byra yma yn dod ac yn mynd ac yn edrych ymlaen tuag at yr haul yn dod nôl yn ara bach ar ôl hwn. Athrynyddol. Diolch galon i chi gyd yn cefnogi ni, hynod o werthfawrogol i pawb sy'n gwrando tan fan hyn. Pam bys chi eisiau neud hynna, ond ni'n falch bych chi yn. Bryn ei est unrhyw negeseuon arall i'n cynulleidfa annwyl ni dros gwyliau. Dolig llawan. Syml ag effeithiol. Yes, dim yn cerio. Paidwch watchad gymaint o ffilm shit a ni. Mae lot o rei da ar list fi. Dwi really heb di cael at, a dwi really gobeithio. Achos bod ti watchad y shite yma fo ni? Great. Dwi wir yn gobeithio, dwi'n cael y rei really da off list cyn i fi gael yn hitio gimbus. Ar y nodyn yna, drychwch ar ôl eich hynna'n, please, drychwch y ddwy ffordd wrth gwrs i'r ffordd. Am rwan dwi'n mynd i ddweud dolig llawen gen i fi, Sioned, dolig llawen gan Bryn, dolig llawen gan Iest. No ho ho. No ho ho. No ho, dolig llawen. A welwn ni chi yn y flwyddyn newydd fresh, sgleiniog, hyfryd, gret ma, 2024. Be alle fod yn waith? GPT-5. Oh, jeez. Great. Crisis of truth. Okay, ta-ra pa, welwn ni chi tro nesa. Ta-ra! Ta! Ho, ho, ho. Dolig llawen!